tein hngak ko u. Hngak ko, tam lo tein hngak ko u. Hngak ko, hngak ko. Hngak ko. Tam lo tein hngak ko. Vawlei thil kha rit hmanh sehlaw. Nang kha vancung a ṭha in ah. Ruahchannak in na phan sawk lai. Tam hin lo tein hngak ko tuah. Lo tein hngak ko tuah. Hngak ko, tam lo tein hngak ko. Hngak ko, tam lo tein hngak ko. Tam lo tein hngak ko. Hngak ko, hngak ko. Hngak ko. Tam lo tein hngak ko. Tam lo tein hngak ko. Na lam ah hling um hmanh sehlaw. Na lam ah hling um hmanh sehlaw. Hling lu chinchin mi kha ruat tuah. Hling lu chinchin mi kha ruat tuah. Nangmah ngaihchiatnak tam ahcun. Nangmah ngaihchiatnak tam ahcun. Jesuh ngaihchiatnak kha ruat tuah. Jesuh ngaihchiatnak kha ruat tuah. Hngak ko, tam lo tein hngak ko u. Tam lo tein hngak ko. Hngak ko, tam lo tein hngak ko u. Tam lo tein hngak ko. Hngak ko, hngak ko. Hngak ko. Tam lo tein hngak ko. Tam lo tein hngak ko. Na re thei hmanh sehlaw ṭuan tuah. Na re thei hmanh sehlaw ṭuan tuah. Na hmuh lo tikah lungrawk hlah. Na hmuh lo tikah lungrawk hlah. Awlnak ni kha nai ko cang. Awlnak ni kha nai ko cang. Tam hin lo tein hngak ko tuah. Tam hin lo tein hngak ko tuah. Hngak ko, tam lo tein hngak ko. Tam lo tein hngak ko. Hngak ko, tam lo tein hngak ko. Tam lo tein hngak ko. Hngak ko, hngak ko. Hngak ko. Tam lo tein hngak ko. Tam lo tein hngak ko. Na lam ah hling um hmanh sehlaw. Na lam ah hling um hmanh sehlaw. Hling lu chinchin mi kha ruat tuah. Hling lu chinchin mi kha ruat tuah. Nangmah ngaihchiatnak tam ahcun. Nangmah ngaihchiatnak tam ahcun. Jesuh ngaihchiatnak kha ruat tuah. Jesuh ngaihchiatnak kha ruat tuah. Hngak ko, tam lo tein hngak ko. Tam lo tein hngak ko. Hngak ko, tam lo tein hngak ko. Tam lo tein hngak ko. Hngak ko, hngak ko. Hngak ko. Tam lo tein hngak ko. Tam. va ṭuan tuah. Thei hmanhsehlaw ṭuan tuah. Na hmuh lo tikah lungrawk hlah. Na hmuh lo tikah lungrawk hlah. Awlnak ni kha nai ko cang. Awlnak ni kha nai ko cang. Tam hin lo tein hngak ko tuah. Tam hin lo tein hngak ko tuah. Hngak ko, tam lo tein hngak ko. Hngak ko, tam lo tein hngak ko. Hngak ko, tam lo tein hngak ko. Tam lo tein hngak ko. Hngak ko, hngak ko. Hngak ko. Tam lo tein hngak ko. Tam lo tein hngak ko. A hnu kha 74. 74 maw? Minung umnak kip ah hi thawng hi thanh tuah u. Minung umnak kip ah hi thawng hi thanh tuah u. Minung lungchung kip ah. Minung lungchung kip ah. Fahnak umnak paoh ah. Fahnak umnak paoh ah. Khrihfami vialte nih. Khrihfami vialte nih. Hi lawmhnak thanh hna seh. Hi lawmhnak thanh hna seh. Hnangamtertu a tlung. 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 Vancung in Thiang Thlarau Pa nih a kan kamhmi. In Thiang Thlarau Pa nih a kan kamhmi. Minung umnak kip ah. Minung umnak kip ah. Hi thawng hi thanh tuah u. Hi thawng hi thanh tuah u. Hnangamtertu a tlung. Hnangamtertu a tlung. Zanmui cu kan lonh cang. Zanmui cu kan lonh cang. Kan ca khua dei i. Kan ca khua dei i. Vawlei lungthin ṭihnung. Vawlei lungthin ṭihnung. A dai ngaihchiatnak kha. A dai ngaihchiatnak kha. Kan ralchan tlang cung i. Kan ralchan tlang cung i. Ni a chuah bantuk khi. Ni a chuah bantuk khi. Hnangamtertu a tlung. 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 Vancung in Thiang Thlarau. Vancung in Thiang Thlarau. Pa nih a kan kamhmi. Pa nih a kan kamhmi. Philippi bung 2 cang 5 ṭangin ngaithla ang. Filipi a ngan pahnih a hme panga in kan ngai lai. He rilru Krista Jesuh ah pawh a um bawk kha. Hi thinlung Khrih Jesuh zong i ummi kha. Nangmah nih ah um rawh seh. Nanmah zongah um ve seh. Ani zongin Pathian angah um a. Amah nih cu Pathian bantuk i um i. Pathian tluk a um cu. Pathian he i tluk i um cu. Thil thlak hlei thei ah a ruat lo va. A A ruahchan lo i. Mihring te anga lo piangin. Minung bantuk i chuak in. Bawi anga in bawi anga a in siam a. Sal bantuk ah ai ser i. Amah le amah a in titlawm ta zawk a. Amah le amah a tangchiah. Tin mihring anga lo um in. Cun minung bantuk i um in. A in ngaitlawm a. Ai toidor i. Thi khop hial a thu zawm in a lo um ta a. Thi tiang i nawl zulin a um. Cross a a thihna ngei cu. Cross i thihnak cu. Cu mi avang chuan. Cucaah cun. Isua hmingin. Jesuh min in. Mitin van a mi te. Mikip van i mi hna. Lei a mi te. Vawlei i mi hna. Lei hnuai mi te nen. Vawlei toi i mi hna he. An ṭhingṭhit nan le. Khuk an bilnak hnga le. Pa Pathian ti ropuina turin. Pa Pathian sunlawinak ding caah. Isua Krista cu lal a ni tiin. Jesuh Khrih cu Bawi a si tiin. Leitin rengin an puan nan. Leikip nih a phuannak hnga. Pathian in anih cu nasa takin a cawimawi ve ta thung a. Pathian nih anih cu fakpi in a hlorh ve. Hming zong hming zong zong a hming cungnung ber cu a pe ta a. Min vialte i hmin sunglawi cem cu a pek. Hole zan in ah kha thu hmang khan ka rinna ka phak tawkin in hnen ah han puan chuah kan duh cu ani. Tuzan caan ah hi bia hmang hin ka zumhnak ka theih tawkin nan sin i phuan chuah ka duhmi cu a si. A thu kan luh hma in. A bia i kan kal hlan ah. Nizan ah ka u inn ah a ron soi ta. Nizan i ka u nih a chim cangmi. Tui ti kha tlem han tarlan ve zok ka duh a. Ti kong kha tlawmpal langhter ka hei duh. He tui khuavel. Hi rili vawlei. Hemi aṭanga kan chuah a ngaih thu nizan ah kan ngaithla a. Cuka in kan chuah a herh kong zahan ah kan ngai i. Cu mi kan chuahnak kong ah cun engtin nge nia? Cu kan chuahnak lam ahcun zeitindah, zei bantukin dah a si lai? Khuavel he khuavel tuipui hi. Hi vawlei rili hi. A hmun le a ram in kan chuahsan thei lo va. A hmun a ram in kan chuahtak kho lo i. Kan chuahsannak tur kong cu. Kan chuahtaknak ding lam cu. A nunphung le a zia in ani. A nunphung le a zia chungin a si. Cu a nunphung le a zia cu. Cu a nun le zia cu. Tlem tein han soi ve zuk ila. Tlawmpal hei langhter ning law. Khuavel in ah hmuhnom an ti hmuhnom kan ti ve a. Vawlei nih zohnomh an timi zohnomh kan ti ve i. An uar ang apiang kan uar ve a. An uar ning bantuk te kha kan uar ve i. An lom kan lawm a. An i lawmhpimi kan i lawmhpi ve. An hloh kan hlau ve a. An ṭihmi zong kan ṭih ve. Khatiang anga kan nun kha a um a nih chuan. Kha bantuk ning i kan nun kha a um a si ahcun. Ka umna hmun cu ka ciang tawh in ka ring a ni. Ka umnak hmun cu ka fiang cang dingah ka ruah. Cu mi hmun ata cu kan chuah tur kan chuah turin. Cuka chungin kan chuahnak ding caah. Kha tuipui khuavel kha. Kha rili vawlei kha. A nunphung le a zia kha. A nunphung a zia kha. Tuna kan hmuh le kan hriat ang hian. Atu i kan hmuh le kan theih bantuk hin. Kan kal chuahsan tu kan kal chuahsan kha a ngai ni. Kan kal tak kha a herh. Cuta cun thil pakhat te han tar lang ila a fiah theih nan. Cuka ah a fiannak ding caah pakhat langhter ning law. An hloh zong kan hlau ve ṭhin. An hloh ning bantukin kan ṭih ve tawn. He he thil hi keimah ah fiahnak kong pakhat cu. Hi kong ah keimah i a fiannak thil pakhat cu. Khuavel nunphung anga ka lo nun ve ka in hriatna pakhat cu. Vawlei nunphung ning i ka nun venak kai theihnak cu. Saiha tual chung hian min ko in. Saiha khua i Khrihfabu hna nih an kan auh i. Cuta cun ka u nen sumo ah kan cuan lai hian. Cuka ah ka u he sumo cung i kan cit lio ah. Mizoram ah ci a um dawn lo an ti a. Mizoram ah ci hi a um lai lo tiin an chim. A vang dawn an ti a. A har lai tiin an chim. Company lam aṭang pon a ron kal tur a um lo an ti a. Company lei zong in a ra dingmi a um lo tiin an ti. Tichuan Mizoram pumpui cu mipui kan buai ta ni. Cu ti cun Mizoram mipi dihlak cu kan buai lulh. Sumo chungah pawh cun cu thil cu kan hre ta a. Sumo chung zongah cun cu kong lila cu kan theih. Cuta cun phone in an chungte sin kan kalpui te cu phone in an ron hrilh ve a. Cuka ah kan kan khualtlawn ṭi mi hna cu an chung le nih phone cun an ra chim hna i. Tichuan khuapui ah lei tur a um to lo avangin. Cuticun khuapi chungah cawk awk a um ti lo caah. Saiha ah pawh an rang tak ah an lei zawh hnga avangin. Saiha zongah rang ngai i an cawk dih colh caah. Kan kalkong thingtlang khuami kha kan in an in cuh phei ta a. Lam i kan kalnak i khuate i mi hna kha an i cuh cio. Cuta cun a buai te buai in ti buai ani. Cuka zongah cun a buai zong an i buai hnawh. A huai deuh in kezi tam deuh an cang a. A ralṭha deuh mi nih cuai tam deuh an co. A dawi deuh in an cang tlem tam ai a. A hrut deuh nih kha an co tlawm. Cung zing ah cun Saiha kan unau te pawl nasa takin an lo buai ve ani. Cu kong ah cun Saiha khua i kan unau hna zong fakpi in an buai ve. Cuta cun an hlo cu enge ni. Cuka i an ṭihmi cu zeidah a si? Ci um lo tur kha an hlau ani. Ci a um lo dingmi kha an ṭihmi cu si. An nunphung le an zia ang kha. An nunphung an zia bantuk kha. An hlo kha. An ṭihmi kha. Kan hlau ve thotho ani. Kan ṭih ve ṭhiamṭhiam. Cuta cun ka u hin a soi a soi a soi ang. Cuka ah ka u nih a chim i. Khuavel nunphung ah kan lo tel nasat zia. Vawlei nunphung i tampi kan tel ve zia. An hloh zong kan hloh zia. An hloh ning te kan hloh ve zia. An hlimpui kan hlimpui ve zia. An i lawmhpi mi kan i lawmhpi ve kha. Kha kha a cian thu kha ka u hin a run soi chuak ani. Kha kong a fiang ning kha ka u nih hin a hun chim chuak. Cucu zan in ah cutiang ang khuavel tuipui cu. Cucu tuzan caan ah cu bantuk vawlei rili cu. A nunphung le zia cu. A nunphung a nunzia cu. Kha mi chung ata kha. Khaka chung khan. I chuah lo chuan. Na chuah lo ahcun. I fate le i tute poh i hruai chuak thei cuang lo bang. Na tefa le zong kha na chuahpi kho hlei lai lo. Oh, cuti chuan kha tuipui aṭanga kan lo chuah tak khan. Cuticun kha rili chungin kan chuah hnu lawngah. Thil hriat tur pakhat kan Lalpa kan zuihnak kongah hin a lo um leh ta ni. Thil theih dingmi pakhat kan Bawipa kan zulhnak kongah a um ṭhan. Tuipui aṭanga kan chuah khan. Ti, ti chungin kan chuah ah khan. Ṭhut mai mai a ni lo. Ṭhu sawhsawh in a si lo. Cucu zan in a kan chiar ta kha kan kong kan kalna tur cu a ni. Cucu tuzan can i kan rel takmi kha kan kalnak ding lam cu a si. Ka ron chiar nawn leng e. Ka nolh ka rel nolh ṭhan lai. A fia zawk na turin ka ron chiar nawn leng e. A fian chinchin nak ding caah ka rel nolh lai. He rilru Krista i he rilru Krista Isua chauh a um kha. Hi thinlung Khrih Jesuh lawng i ummi kha. Nangmah nih ah um ve rawh seh. Nanmah ah khan um ve seh. A danglam na kan hria em? A danglamnak kan thei maw? A hmasa ka chiar ah khan. Ka rel hmasa ah khan He rilru Krista Isua pua um bawk kha a ti. Hi thinlung Khrih Jesuh zong i ummi kha a ti. A danglamnak cu kan hriatthiam tu em? A dannak cu kan theithiam cang maw? Chauh ti kha tu ahcun kan run lak chuah cu ni. Chauh ti lawng kha atu ah hi kan tar lang duhmi cu si. Enga ti nge cu tiang cun kan ti i ti theih ti kha a um mai thei. Zeitindah cu bantuk cun na ti khawh ti zong halnak um khawh si. A hnuai ah kan chiar ta ka khan a run ti fiah ta ni. A tang i kan chiar zulh nih khan a fianter. Pathian Fapa. Pathian Fapa. Ropuina. Sunlawinak. Thil ti thei nasa tak nei a kha. Thil ti thil ti khawhnak fakpi neitu kha. Vanmi tam tak ten fakna an pek a kha. Vanmi mi tampi nih thangṭhatnak an pekmi pa kha. A lo chuk a. A vun ṭum i. Mihring anga a in siam a. Minung bantuk ah ai ser i. Cu a mihring siam te hnuai ah cun. Cu a minung sermi tang ah cun. Bawi ah a in dah tan. Sal ah ai chiah. Cu tiang ang in siam ve cu tu dang hi nge um ve. Cu bantuk i ai ser ve mi cu midang ahodah um? Tu mah an um ve lo. Ahohmanh an um lo. An um lo vangin. An um lo caah. He rilru Krista Isua cang a um kha. Hi thinlung Khrih Jesuh lawng i um kha. Nangmah nih a um ve rawh seh. Nanmah zong ah um ve seh a ti. Nangmah nih ah um rawh seh a ti kha. Nanmah ah um ve seh a timi kha. Rilru put dan kha. Lungput ning kha. Keimah nih min thun lu a duh cu ni. Kanmah ah hin luhter a duhmi cu si. Oh, dang hi ro ve phat zel mai a. Ti ve pa pa nge. Kha Krista Isua cawa um kha kha nangmah nih a um rawh seh a ti. Khrih Jesuh lawng i a ummi kha nanmah ah um ve seh a ti. Cu cu enge um rawh seh ti cu. Cu cu zeidah a si? Um seh a timi cu. Mihring anga Pathian anga um cu duh lovin. Pathian bantuk i um cu duh lovin. Thlahlel lovin. Siherh lovin. Mihring ah ron in siam in. Minung ah i ser in. Bawi a hnuai ber ah ron ṭang in. Sal a niam bik ahcun vun ṭang in. A thil siam te ai hnuai ah in dah in. A thil sermi nak hna ki tang ah i chia in. Bawi din hmun ah a ron lut ta ni. Sal dir hmun ah cun a vun um. Cu cu ani in rilru ah lo um nangmah nih lo um ve rawh seh a ti cu. Cucu dakaw nan thinlung ah um ve seh a timi cu. Heta hian thil pakhat han tarlan le zok kan duh cu. Hika ah hin thil pakhat langhter ṭhan ka duhmi cu. Amah le amah a in ti tlawm a a ti. Amah le amah ai tang chiah a ti. Amah le amah a in ti tlawm. Amah le amah kha ai toidor. I chin i chinchiah u. A in ti tlawm a nih kho. Hi hi chinchiah cio usih. Amah le amah kha ai tang chiah si. He thil ah hian khawvel Christian na hian. Hi kong ah hin vawlei Christian nih hin. Tlawm na nun ten ti a. Tangdornak nun te hna an ti i. Khualai ah an kal khualai ah chuak in. Inn lakah chuak in. Sai puan an sin a. Sai buri kha an sil i. Pawn ah ponglai ah te an mu a. Lam lakah te hna an it. Cu cu tlawm na nun an ti. Cucu toidornak nun an ti. Ani nan i thlawt lo ani. Hakha a si hrimhrim lo a si. A dang le pakhat ah cun. A dangmi pakhat ṭhan cu. Tlawm na nun ti ah an hmelhriat dan cu. Toidor nun ti an theih ning pakhat cu. Polite vel hi. Komh nuam bantuk hi. Ṭhathan chuah vel hi. Ṭhat chuah te hna. Khatiang ang khan tlawm na nun hi an hmang ṭhin ani. Kha bantuk cun tangdornak nun cu an hmang. Tlawm na nun kan Pathian thu in a soi zawk a cu. Tangdornak nun kan Pathian nih a chim deuhmi cu Amah le amah in ti tlawm tiah tlawm ti tak mai a hi. Amah le amah a tangchiah ti i i tangchiah timi hi. Beram no a hmul met tu hma ngawi rengah a ding ang hi ni. Tuu fano a hmun a hmul mettu hmai i dai te i a dir bantuk hi si. Cu cu tlawm na nun zawk cu ni. Cucu tangdornak nun deuh cu a si. Beram cu Tuu cu a mawina cu a dawhnak cu a in humhimna cu amah ai vennak cu a hmul kha ni. A hmul kha a si. Mah se an han meh sak khan Sihmanhsehlaw mehpiak a si ah khan ngawi rengin a dawh. Dai tein a in. Cucu kan Lalpa ah khan kan hmu ni. Cucu kan Bawipa ah kan hmuh. Cross ah an khen ve khan Vailamtah i an khenh chih lio ah khan midang ma tidam a midang zong a damter i mah ni pawh in tidam thei lo. Mah le mah zong ai damter kho lomi In tidam la i damter law lo chuk la van ṭum law kan ring ang che cu kan i zumh hnga cu an ti kha. Tiin an ti. Mahse kan Lalpa khan a chang em? Sihmanhsehlaw kan Bawipa nih a leh maw? Aw ai puin engmah chang lo a ngawi reng. E ti zong in zeihmanh in a leh lo, a dai tein a um peng. Cu cu tlawmna ti umzia cu ani. Cucu i tangchiahnak ti a sullam cu si. Voikhat cu voikhat cu Voikhat cu Champhai tual chungah kan kal hian Champhai Khrihfabu i kan kal lio ah unaunu pakhat hi rilru na tak hin unaupa Zalawm hnenah hin a run kal a. Unaunu pakhat cu lungfah ngai in unaupa Zalawm sinah hin a ra i Thinur takin thinhung buin rilru na takin thinfah ngai in hreom ti takin har ngai ti buin a run kal a. A ra. Unaupa. Unaupa. Kan inn chungah ka faten min ti dan hi. Kan chungkhar i ka fale hna nih an ka ti ning hi. Taksa lam ah an chungten min ti dan hi. Tisa lei i a chungkhar an chungkhar le nih an ka ti ning hi. Ka rilru a na a ka tuar thei tawh lo. Ka lung a fak tuk i ka in kho ti lo. Hei hi engtin nge maw ka tuar ang le engtin nge hei ka ti ang tiin a ron zawt a. Hi hi zeitindah ka tuah ka in lai, zeitindah ka tuah lai tiin a ra hal. Unaupa in ti hian a chang a. Unaupa nih cu hiti hin a leh. Unaunu. Unaunu. Tuna chuan. Atu ahcun. I fate le. Na fale le. I chungte hian. Na chung le nih hin. I hmul an ron met ve ta nih hi. Na hmul cu an run met cang a si hi. Cumi a hrethiam cu. Cucu a theihthiam hnu cun. Aw heta hian ani maw a ti. Aw hika zawn ah hi maw si a ti. Tichuan lawm takin a hawng ta ni. Cuti hnu lawngah lawm ngai in a kir. Ka tarlan duh cu. Ka langhter duhmi cu. He tlawmnak kan lalpa a thil kan lalpa in min hrilh a hi. Hi i tangdornak kan Bawipa nih a kan chimmi hi. I cungah hin. Na cungah. Engtikah emaw. Zeitik caan maw ah. Dawt a ni emaw. Lih a si maw. A thil taktak a ni emaw. Thil a ngaingai a si maw. Retheihna ni emaw. Sifahnak maw. Khatiang harsatna kha. Kha bantuk harnak kha. I cungah nangmah kha an ron ti hun a um a. Nangmah kha an ra i ti caan a um lai. Cudah chuan. Cu tikah cun. Aw, beram hmul mettu ang khan. Beram beram a hmul an meh sak ang khan. Tuu kha a hmul an meh piak bantuk khan. Ka hmul cu min ron met ve ṭan ta ni. Ka hmul cu rameh an thok. Ti kan hriat thiam hi ka duh tak zet ani. Ti kan theih thiam hi ka duh ngaingai a si. Unaupa rova damlai khan voi khat cu. Upa nun lio ah voi khat cu. Ruth Mawi zaithiam kha kan hriang cu maw? Ruth Mawi hlasa thiammi kha kan thei hnga mu cu. A ti lama pawh hin a lar ve viau in ka ring. Hika lei zong ah a lar ngai in ka ruah ko. Kan upa pakhat in Ruth Mawi an thil puhna ah thil a cungcang an soina ah. Kan upa pakhat nih Ruth Mawi kong ah khan a hmaan lo i amah kong an chimnak kong ah a soi a soi a. Cu kong cu a chim lengmang i Chutah chuan Ruth Mawi hla chu an rawn unaupa pakhat in a play a. Cu lio ah cun unaupa pakhat nih cu Ruth Mawi hla cu a chuah. Chutah a rawn sak cu thiam thusawi thei ka ni lo ti kha a rawn sa ni. Cuka i a hla cu thiam ka thiamnak kong chim khomi ka si lo ti kha si. Chutah chuan unaupa ro chuan. Cu lio ah cun upa ung nih cu. Unaupa cu kawk a. Unaupa kha a sawh i. Thiam thu a sawi tawh hi a ti. A thiamnak kong a chim ko cang hi a ti. Ka tarlan duh cu. Ka langhter duhmi cu. He tlawmnak ti um zia hi. Hi toidornak ti sullam hi. A taktak ah cun. A ngaingai te ahcun. Thiamthu engmah soi lo ngawi hi ni. Kanmah thiamnak lei zong zeihmanh chim lo i dai te um hi si. Cu cu nih a hmasa ber ah kan lalpen he rilru hi nei rawh u ti a run tarlan pakhat cu. Cucu a si, kan Bawipa nih a hmasa cem i hi thinlung hi nei u ti i a langhtermi cu. Tichuan a dot ahcun kan hmuh le cu. Cun a chang ah kan hmuh ṭhanmi cu. A thil siam te ai hnuai ah amah cu a in dah. A thil sermi nak tangah amah cu ai chiah. Bawi! Sal. Cu dinhmun ah cun a run um. Cu dirhmun ah cun a vun um. Zanin ah hin bawi umzia hi. Tuzan caan ah sal sullam hi. Krista bawi kan i ti cu kan in hre ṭheo tuah in ka ring a. Khrih sal ka si ti cu kan i thei cio ko cang lai ka zumh. Engvang nge ti cuan. Zeicah ka ti ahcun. Ka man hi pe kan i tawk. Keimah man hi pek a si cang. Amah kan Lalpa in a pe tawk. Amah kan Bawipa nih a pek cang. Man sang takin min lei. Man fak pi in a kan cawk. Ti cu kan hre tawk. Ti kan thei cang. Amah erawh cu cu a bawi kan nihna erawh hi cu kan lo thei hngilh a ni. Sihmanhsehlaw a sal kan sinak hi cu kan philh tawn. Bawi umzia taktak hi. Su sal sullam taktak cu. Tun kan dinhmun ah kan khuasaknak ah hian. Atu kan dirhmun kan khuasak tingtunak ah. A nuam to avang hian. A nuam deuh cang caah hin. He ta bawi an lo nih dan kha kan hre kan hre pha ta lo ani. Hlan lio i sal an i neih caan lio kha kan thei pha ti lo. Cu cu bawi tia kan lalpan a lak a ron lak chuah chan a hi. Cu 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 baw sal ti i kan bawipa nih a tarlang ah hin. Kha ta bawi umzia zawk kha nih ron tarlang cu ni. Khi hlan lio i sal dirhmun kha nih dirhmun kha a langhtermi a si. Cu bawi cu. Cu sal cu. Chungkua paw nei lo. Chungkhar zong a nei lo. Leina nei lo. Unau a nei lo. A pu hna a thawhnak kong ah pawh. A pu rian a ṭuannak kong zongah. A peih le peih lo ah a in hngat lo. Amah a huam le huam lo ai hngauh lo. A cak pom cak lo pom. A hiar zongah hiar lo zongah. Cutiang cun hna cu a thawk cu a ni. Cuti ning cun rian cu a ṭuan tawn. Tunah hin kei nih cu Krista bawi kan nih cu kan ti ah. Atu ah hin kan nih nih hi cun Khrih sal kan si kan ti i. Engtin nge kan lan chuah dan hi? Zeiti ning in dah kan langh ning hi si? Bawi duam tak ṭhenkhat cu. Sal duhfah ngaimi mi cheukhat cu. Bawi phun cia tak. Sal phunza phunzai a duh ngaimi bantuk. Cutiang bawi cu tunah hin. Cu bantuk sal cu atu ah hin. Kan um dan hi ni tlat ani. Kan sining hi a si bak fawn. Mahse kan Lalpa in he rilru hi Krista Isua caw kha nangmah nih um rawh seh a ti zawk hi cu. Sihmanhsehlaw kan Bawipa nih hi thinlung Khrih Jesuh i a ummi lawng hi nanmah um seh a ti tu hi cu. Thil a thil siam te ai hnuai ah in dah kha min kawh hmuh tak cu. A sermi nak tang i tang a sermi nak tang i i chiah kha a kan sawhpiak. Cuti an nih cuan. Cuti a si ahcun. Bawi nih kan in hriatna cu. Sal si kan i theihnak cu. Bawi rilru kan putna tur cu. Sal thinlung kan pu nak ding cu chungkua ah te hian chungkhar ah zong hin a chiang ber a ni. A fiang ngai cu si. Pa ber kan nihna te. Innchungkhar pa bik kan sinak te hna. Nu ber kan nihna te. Innchungkhar nu kan sinak te hna. Ka thu thu. Ka nawl nawl. Ka duh dan dan in ka ti ang. Ka duh ning ning in ka tuah lai. Engmah lo soi ve su. Zeihmanh rak i thlak ve hlah. Cutiang cun bawi nih na kha kan hman chuah dan cu. Cu bantuk cun sal sinak kha kan hman chuah ning cu a si tawn. Nang lo kal te. Nang kha ra lo. Nang sota va kal te. Nang tu hika va kal. Cutiang cun nih kan hman. Cu bantuk ning cun kan hmang. Bawi nih a soi cu. Sal nih a chimmi cu. In rawngbawltu ah zawk an a tarlan cu ni. Rianṭuantu si ah khan a langhter a si. Kan nupui le kan fanau te. Kan nupi le kan fale le. An thaw pe le thaw an thaw pe lo zong zong. An ṭuan huam lomi vialte zong. A vai in. A dihlak in. A hnuai ber ah lut in. A tang bik ah um in. A lu nihna kan umnak kha. Lu dirhmun i kan umnak kha. A hnuai ber ah um in. A tang bik ah um in. Cutiang chuan rong kan bawlsak tur kha a soi chu a ni. Cu bantuk cun kan ṭuan piak ding kha a chimmi cu si. Cutiang cu bawi rilru tiah min kawhhmuh cu a ni. Cu bantuk cu sal lungput ti i a kan sawhpiak cu a si. Ṭhuthleng sei ah kan mu duai a pa ber. Ṭhutdan sau ah pa bik cu kan it ko i. Remote kan cu. Control remote kan tlaih i. Naupang ṭap mah sila. Ngakchia an ṭah bu zongah. Ṭap su. Ṭap hlah. Ka bawmang cak. Kan cheh lai hi. Kan ti a. Kan ti i. Kilor zuah in kan mu a. Cutiang cun kan um a. Cu bantuk cun kan um i. Kan duh duh kan hmet chuak a. Kan duhmi paohpaoh kha kan chuah i. Chit chit khai zia. Phan. Khatiang kha bawi nih dan ani lo. Kha bantuk kha sal sining cu si lo. Unau pa unau nu. Unau pa unau nu. Bawi nih na he rilru a ti a kha. Sal sinak hi lungput a timi kha. Inzing a hotu nih duh cu. Nan lak i uktu si duhmi cu. Inn chia hlo ah lawm rawh seh. Nan sal ah um seh, um seh. Cucu Pathian thu kan hmuh cu. Cucu Pathian bia i kan hmuhmi cu si. Helai ah hin unaupa pakhat testimony cu. Hika zawn ah unau mi pakhat tetti cu. Unau te zong zong hi. Unau vialte hna hi. Pathian chungkua te an ni a. Pathian chungkhar le cu an si i. Kei cu cu mi te bawi cu ka ni. Kei cu cu hna i sal cu ka si. A um zia kan hria. A sullam cu kan theih maw? Unau zong zong te. Unau dihlak. Rongbawl sak turin. Rian ṭuan piaktu dingah. An harsatna te thawh sak turin. An harnak ṭuan piaktu dingah. Cutiang chiahhlawh cu ka lo ni reng mai. Cu bantuk sal cu ka si ko. Cutiang bawi cu ka lo ni zawk e. Cu bantuk sal cu ka si deuh. A ti. A ti. Cucu ni bawi um zia. Cucu a si sal sullam taktak cu. Kohhran upa tualchung ah upa ten. Khokhat ah Khrihfa upa hna nih. Upa ho hna thawh upa te hna cu. Khrihfa upa hna rian cu. En diktu en dik hna en diktu ti hi ni. Zoh zohfiantu zohfiantu ti hi si. Amaherawh cu. Sihmanhsehlaw. Cucu kan Lalpa atanga kan en chuan. Cucu kan Bawipa in kan zoh ahcun. Upa kan nihna pawh hi. Khrihfa upa kan sinak zong hi. A hnuai ber ah. A tang bik ah. Unau te chak lo ber hnuai ah. Unau a ṭhawng lo cem toi ah. Cutiang ang rongbawl saktu tur cu kan ni. Cu hna pawl rianṭuan piaktu ding hna cu kan si. Cucu kha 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 ti ni loin. Hakha hihi ti i sawhpiaktu si loin. Aw. Cutiang cun bawi dinhmun cu. Cu bantuk cun sal dirhmun cu. Kha rilru kha min pek keimah nih a thun a duh tak cu a ni. Kha thinlung kha kanmah ah pek luhter a duhmi cu si. Keimah nih ah neihchuah kan neihchuah tur a cu a ni. Kanmah nih kan neih dingmi cu si. Tirko Paul an hiti hian a ti. Lamkaltu Paul nih hiti hin a ti. Mah nih chanchin kan soi si lo. Kanmah kong kan chim ṭung lo. Isua Krista cu Lalpa a ni ti kan hril zawk a. Jesuh Khrist cu Bawi a si ti hi kan chim deuh i. A tawp lo. A dong rih lo. Engtin nge a soi zom kha? Zeitindah a peh kha? Amah Isua vangin. Amah Bawi Jesuh thawngin. Bawi kan nih kan hril ṭhin a ti. Sal kan si cu kan chim tawn a ti. Tunah hin enge kan soi ve? Atu ah hin zeidah kan chim? Kan thiam thil deuh mi kan soi nuam kan ti. Kanmah thiamcannak hi maw chim nuam kan ti tawn? Pathian thu cun bawi kan nih kan hril ṭhin a ti. Pathian bia nih cu sal kan si ti hi kan phuang tawn a ti. Fa nih thu fa nih na an hril lo. Fa sinak kha an chim lo. Bawi nih na kha an hril zawk cu a ni. Sal sinak kha dakaw an chim deuh cu. Tunlai khuavel Christian na ah hin. Tulio vawlei Khrih lawka ah hin. Pathian fa an nih an ropui na te an thil ti theih na tam tak soi nuam an ti cu a ni. Pathian fa an sinak, an sunlawinak, an thil ti khawhnak hi chim nuam an timi cu si. Nimahsela tirko Paul te chuan. Sihmanhsehlaw lamkaltu Paul nih cun. Dinhmun niam ber ah an umnak. Dirhmun niam cemi an umnak. Cak lo te tan rongbawl saktu an nihnak. Derthawmmi ca i rian ṭuan piaktu an sinak. Cu bawi an nihna cu an puang zawk an i. Cu sal an sinak cu dakaw an puan deuh cu. Isua cu Lalpa nih. Amen. Voi ni ah hin. Nihin caan ah hin. America ram ah kan fate um. America ram i kan fale um pawl. Foreign ah kan fate um. Ramdang i kan fale um pawl. Soi nuam kan na ti em. Chim nuam kan ti ngai rih maw? Bawi nih na hin i puan zawk kan puan chuah zawk tur cu. Sal sinak hi dakaw kan chim deuh dingmi cu. Kha rilru kha nih kan pen chuahpui tur cu. Kha lungput kha dakaw ke kan kar hlanpi ding cu. Cu kan rilru ah cu bawi nih na cu ran luh cun. Cu Cu thinlung cu kanmah a lu ahcun. He kan taksa i cu cu a hruai kal mei dawn a ni. Hi kan takpum hi cu nih cu a kalpi ko lai. Ka rilru a kha. Ka thinlung kha. A danglam lo cun. A thlen lo ahcun. Ka nunphung kha a ngai lengmang. Ka nunzia kha a ning peng a si lai. Tunah hin kan zirlai ah pawh hin. Atu kan cawn lio zongah hin. A sorkar kut sorkar ngaihdamnak. Pennak ngaihthiamnak. Ti chung a mi kha. Kha chung i mi kha. Pathian kut cak tak cu Pathian kut cak tak lakah cun tlawm rawh ti te kha. Pathian kut ṭhawng toi ahcun i tang i kun lut law ti te hna kha. Pathian Lalpa cu ṭih rawh ti te. Bawipa cu ṭihzah law ti te hna. Inn pawl ngaihdamnak te. I hawikom ngaihthiamnak hna. Lukhuh lukhuh te. Lukhuh kong hna. Khang zong zong te kha. Kha vialte hna kha. He rilru hi nangmah ah hin a um lo anih chuan. Hi thinlung hi nangmah a um lo a si ahcun. Thil thlawn vek tho ani ang. A lak dih a si ko lai. Bawi ni na tanga chu chu thil lo kal tur ani. Sal sinak in cu hna cu a ra dingmi a si. Thu ṭhapui zirtirnak ṭha taktak kan ute ṭangin kan dong a. Cawnpiaknak ṭha ngaingai kan u le hmangin kan co i. Van ram ah rocan ṭha tak kan can ve theih na turin. Vancung pennak ah roco ṭha ngaimi kan co ve khawh nakhnga. Cutiang ang chuan ṭhahnem ngai takin min hrilh a. Cuticun ṭhahnem ngaingai in an kan chim i. Zan pawh muhil thei loin cutiang khop chuan kan cungah rilru an pu a. Zan zong i hngilh khawh lo tiangin kan cungah lungput an nei. He rilru hi keimah nih a um theih lo vangin. Hi thinlung hi kanmah a um khawh lo caah. Zirtirna ṭha pawh cun keimah nih ah hin engmah a chuak thei lo va. Cawnpiaknak ṭha zong nih cu kanmah hin zeihmanh a chuahpi kho hlei lo i Kan chehvel a kan taksa lam a kan chungte le kan ṭhiante khuatlang mipui te hian Kan pawngkam i tisa i kan hawi le kan unau le mipi hna nih hin kan nun hi an ot thei lo ani. Kan nun hi an an daw bal lo. Kan zirtirna kan hriat ang tluk hian Cawnpiaknak kan theih tluk te hin kan nun hi an ot tlat lo. Kan nun hi cu an daw bak lo. Ngaihtuah tham tak a tling ani hei. Rawk tlak ngai a si hi kong hi. Chuvang chuan Cucaah cun enge pawimawh ta? Zeidah si a biapimi cu? He rilru Krista Isua chauh a um kha. Hi thinlung Khrih Jesuh lawng i ummi kha. Nangmah nih ah um ve rawh seh. Nanmah zongah um ve seh. A ropuina te a thil ti theihna te kalsan a. A sunlawinak a thil ti khawhnak hna kaltak in. He lei ah mihring a siam te ai hnuai ah ron in siam bawi a ron in siam a kha. Hi vawlei minung a sermi hna toi i sali i ser in. Cutiang dinhmun a ron luahna cu. Cu dirhmun a run a va a hun lahnak cu. Nangmah le keimah pawh hin. Nangmah le keimah zongah hin. Cu cu nei rawh min ti min pek cu. Cu cu nei ve law ti i a kan pekmi cu si. Tichuan a hnuai ah kan hmuh cu. Tin a tangah kan hmuhmi cu. Kha bawi nihna kha cross ah thleng khan thu awi in a kal ta a. Kha a sal sinak kha vailamtah tiang i nawl ngai khan a zul i. Tichuan ka ron chhiar nawn leng e, enge a hlawh chuah hi kan hmu ang. Cun zeidah si a ṭuan man cu a hmuh ti hi chiah ka rel ṭhan lai. Cu mi avang chuan Cu ruangah cun Isua hmingin mitin van a mi te Jesuh min in mikip van i mi hna lei a mi te vawlei i mi hna lei hnuai a mi te nen vawlei tang i mi hna he an ṭhingṭhit nan le an khuk an bilnak ca le Pa Pathian ti ropuina turin Pa Pathian sunlawinak ding caah Isua Krista cu lal a ni tiin Jesuh Khrih cu Bawi a si tiin leitin rengin a puan nan Leikip nih a phuannak ding caah Pathian in Pathian nih ani cu anih cu mi min zong zong a min cungnung ber cu pe ta a. Min vialte cung i min sunglawi cem cu a pek a pek i Min zong zong a min cungnung ber cu a pe ta a. Min, min vialte i min sunglawi bik cu a pek. A pek a kha tu nge? A pek kha hodah si? Pathian fapa kha em ni? Pathian fapa kha maw si? Ni lo. A si lo. Pathian fapa. Pathian fapa. Bawi in siam ta. Sali ai ser ṭhan cangmi. A hnuai ber a um ta. A tang cem i ummi. Kha bawi a kha. Kha sal kha. Kha mi ngei mei kha. Kha kha pa bak kha. Min zongzong a min cungnung ber cu. Min vialte i min sunglawi cem cu. Pa Pathian cu a pe ta ni. Pa Pathian nih cu a pek cang. Isua cu Lalpa nih. Kha kha ni a hlawh chuah cu. Kha kha dakaw a ṭuan man cu. Fapa tlan bo ah khan. Fapa tlau kong ah khan. Kan hmuh cu. Kan hmuhmi cu. Fa a nihna dinhmun cun. Fa a sinak dirhmun cun. Ka pa. Ka pa. Ka ro can ai min pe rawh. Ka ro ro ka co dingmi ka pe law. Fa dinhmun cu cu cun. Fa dirhmun cu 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 si ko. Hrethiam em? Na theithiam maw? Hrethiam em? Na theithiam maw? Fa dinhmun atang chuan. Fa dirhmun in cun. Lalpa kan inn chung hi. Bawipa kan chungkhar hi. Damna min pe rawh. Damnak kan pe ko. Motor ṭha min pe rawh. Motor ṭha zong kan pe lo. Inn hmun ṭha min pe rawh. Inn hmun ṭha kan pe lo. Hriselna ṭha min pe rawh. Damnak ṭha, ngandamnak ṭha kan pe lo. Fa thinlung ani kha. Fa thinlung a si ko. Ai in an mi lo kho. Aa lo lo ngai kha. Cu fa dinhmun aṭang chuan. Cu fa dirhmun in cun. Ka pa. Ka pa. Ro ka can ai min pe rawh. Ro ka co hnga dingmi ka pe lo. A pa chuan. A pa nih cun. Dan a tum lo. Kham a tim lo. A pe. A pe. A pa inn chung aṭangin a chuak. A pa inn chungin cun a chuak ko. Fa ai ni na dinhmun aṭanga. Fa na sinak dirhmun in i duh duh i lam ah i dil hian na duhmi paohpaoh na hlami na hal ah hin i hmu a in ti theih vel hian na hmuh tik i nai porhlawpi ah hin eng ei chuahsan dawn zeidah na chuahtak lai? Pa inn chung aṭang he chuah na mei a ni. Pa chungkar in chuah chuahnak men a si ko. Cu cu fa dinhmun in a hrin cu ni. Cucu fa dirhmun nih a chuahpimi a si. Mahse tunlai khawvel Christian na hian Sihmanhsehlaw tulio Khrihfa lawka ah hin cu cu kan duh em em cu a ni. Cucu kan duh ngaimi cu si. Malsawmna tam tak don kan duhna kha. Thluachuahnak tampi co kan duhnak kha. An ṭongkam tam tak poh hi in hre tawh ang. An bia an holh mi tampi zong nan theih cang lai. Keini cu Pathian fa kan ni a. Kannih hi cu Pathian fale kan si i kan harsatna engkim mei hi min cinfel sak zel mei ni. Kan piatana zeipaoh zong hi a kan phisin piak lengmang. Khatiang khan an ṭongkam hi in hre fo ang. Kha bantuk i an biachim nan theih tawn lai. Mahse fa dinhmun aṭang chuan Sihmanhsehlaw fa dirhmun in cun chuta ṭang chuan pa inn chungah khan a chuak a ni. Pa inn chungin a chuak a si ko hnga. Ka tarlan duh cu Ka langhter duhmi cu chuta chuan a va chuahna ah khan rilṭam tuihal in a um ti kan hria a. Cuti i a va tlan lonak ah khan pawṭam tihal in a um ti kan theih. A tawi zong in soi mai ang. A tawi ning in chim ko usih. Chuta chuan amah ah chuan inchhirna lo um ta a. Cu ahcun amah ah ngaihchihnak cu a um i Ka pa inn ah khan ka pa inn ah khan ei tur tam tak a um. Ei awk tampi a um. Hlawhfa te nen pawh ei sen lo a um. Rianṭuantu hna zong he ei cawk lo a um. Kei rilṭam in ka thi mei dawn si a. Kei cu pawṭam in ka thi ko cang lai hi i. Aw, ka tho anga. E, ka tho lai i. Ka pa. Ka pa. Nangmah min hmuah. Nangmah min hmuah. Van mi min hmuah. Van i a ummi min hmuah. Thil ka ti sual le. Thil ka tuah sual. I fa vuat tlak kan i tawh lo. Na fa i cohlan tlak zong ka si ti lo. I chiahlawh pakhat ah min siam ve rawh. Na sal pakhat bantukin ka ser ve ko. Cutiang cun ka ti anga. Cu bantuk cun ka ti lai i. Ka kal mei te ang. Ka kir ṭhan ko lai. Thil dang lam kan hmu leh ta. Thil dang kan hmuh ṭhan fawn. Fa a nihna. Fa a sinak. Ka pa. Ka pa. Ka rocan ai min pe rawh. Ro ka co ka co dingmi ka pe tuah. Titu khan. Titu pa nih khan. I fa vua tlak kan i ta lo. Na fa i rel tlak zong ka si ti lo. I chiahlawh pakhat ah. Na sal pakhat ah. I bawi pakhat ah. Na sal pakhat ah. Cuta cun min siam ve rawh. Cuka ah cun ka ser ve tuah. A rilru a danglam tak kha. A lung a thlen cang kha. A in-thlak danglam tak kha. Ai thlen dang cang kha. Fa dinhmun ni tawh loin. Fa dirhmun si ti loin. Bawi dinhmun in. Sal dirhmun in. Pa inn lam pan tur cun a chuak ta zawk a nih kha. Pa inn lei cu fuh ding khan a kal ṭhan kha. Cuta cun enge kan hmuh? Cuka ah zeidah kan hmuh? A pa in hla tak aṭang ah lo hmuh cuan. A pa nih hla ngai in a rak hmuh ah khan. Ka pa, nangmah mithmuh le van a mi mithmuh ah thil ka ti sual e, i fa a vuah tlak kan i lo. Ka pa, nangmah mithmuh le vancung i mi mithmuh ah thil ka tuah sual, na fa i rel tlak zong ka si ti lo. I chiahlawh pakhat ang hian min siam ve rawh. Na sal pakhat bantukin ka ser ve tuah. Cutiang ah a ti cuan. Cu bantuk i a ti ahcun. A pa khan chiahlawh pakhat in a lo admit ta im ni? A pa nih kha sal pakhat bantukin a ra cohlang maw si kha? Ni lo. Si hlah. Kha bawi rilru. Kha sal lungput. Kha chiahlawh dinhmun. Kha sal dirhmun. Amah ah khan. Amah ah. An lak cia tawh kha cuan. Ai lak hnu ah kha cun. Cutiang ah a kir cuan. Cu bantuk ning i a kir ṭhan ah kha cun. Chiahlawh dinhmun ni loin. Sal dirhmun si loin. Kan Lalpa khan enge lo pe ah a pa khan enge lo pek A pa nih khan zeidah a rak pek kha? Puan ṭha ber. Puan ṭha bik. Zungbun. Zunghruk. Pheikhawk thar. Ah, but thar. Sebawm thau tak. Cawtum a thau ngaimi. Cu cu bawi nih na inn ah a hlawh chuah leh tak cu ni. Cu hna cu sal sinak in a hlawh chuahmi cu si ṭhan. Unaupa unaunu. Unaupa unaunu. Bawi rilru. Sal lungput. Bawi dinhmun. Sal dirhmun. Cumi kan han tarlan ta ka vang a. Cucu kan langhternak thawngin. A bawi nih na kha. A sal sinak kha. Bawi nakin te na kha. Sal nih a ken chihmi kha. Phusit na te. Ngai zuamtainak te hna. Deusaw na te. Hnuaichia na te. Neknak te hna. Kha tiang kha a ken te na vangin. Kha bantuk kha ken chih caah. Harsatnak kan lo nei ange. Harnak, buainak kan ra nei sual kan nei sual lai. Bawi dinhmun aṭanga Sal dirhmun in pan innchung lam kan pan hian pa chungkhar lei kan fuh ah hin a khawngaihna mak tak mai kan cung a lo thleng a kha a lo thleng a kha. A zaangfahnak khuaruahhar ngai kan cung i phanmi kha kan zalenna zawk a lo ni. Kan luatnak deuh a si. Bawi rilru i put chuan Sal lungput na pu ahcun Vawiin ni a i harsatna engki a kawng tin reng mai a buai thlak i ti a kha. Nihin caan i lam tampi i hihi na hnawh na timi hna kha Zalenna i hmu zawk ang. Cuka in luatnak na hmuh deuh lai. Nangmah i in duh ve a. Nangmah khai naa uah ve i. I in ngaisang ve a. Sang ah nai ruah ve i. Kan hnam aṭang pawhin. Kan hnam phung ning. Kan pi le pute kan pi le pute ṭang pawhin. Kan pupa hna zong in. Hetiang mai mai a um tur ka ni lo. Hi bantuk sawhsawh i um ding ka si lo. I ti chuan. Na ti ko ahcun. Buaina le harsatna tam tak hi i tawk zawk ang. Piahtana tampi hi na tong deuh lai. Bawi dinhmun aṭang chuan. Sal dirhmun in cun. Chung zawng zawng lakah chuan. Cu vialte chungin cun. He khawvel in tlansiatna ta in tlansiatna nasa tak lakah ta hi. Hi vawlei i piainak i tuaiurnak tampi chung hin. Zalenna i hmu zawk ang. Luatnak cu na hmu deuh lai. Cu cu tuna kan han sawi ah khan. Cucu atu i kan hei chimmi ah khan. A thu kan han tarlan tak ah khan. A bia kan langhtermi ah khan. Kan hmuh cu a ni. Kan hmuhmi a si. Min zongzong ah min cungnung ber cu a pe a ni. Min vialte i min sunglawi cem cu a pek. Cucu bawi inn ah a neih chuah cu a ni. Cucu sal nih a chuahpimi cu si. Pathian fa a nih na dinhmun ni lovin. Pathian fa a sinak dirhmun si lovin. Bawi dinhmun aṭangin. Sal dirhmun in. Cutiang cun a lak a hmuh chuah zawk cu ni. Cuka in cun hmuhmi deuh a si. Matthai bung 25 ah khan. Mate 25 chungah khan. Kan hmuh pakhat cu. Kan hmuh ṭhanmi pakhat cu. Fapa fel le ṭha. Fapa dingfel le a ṭha. Rinum. Zumawktlak. I pu lawmnak lo lut rawh. Na pu thluachuahnak ah co. A ti in. A ti maw? Ti lo. A ti lo. Bawi ṭha le rinum. Sal zumawktlak. I ti ṭha e. Na tuah ning a ṭha. I pu lawmnak hin lo lut rawh. Na na pu na pu i lawmhnak ah hin ra lut tuah. Cucu kan hmuh zawk cu a ni. Cucu kan hmuh deuhmi a si. Bawi ṭha le rinum a ti zawk a ni. Sal ṭha le zumawktlak a ti deuh a si kha. Cucu bawi din bawi inn ah a pu hnenah a luhnak a luhnak a lawmnak hmuhnak cu a hmuhnak zawk cu a ni. Cucu sal nih a pu sin i a va luhnak i a hmuhmi a langhtermi cu si. Cu bang chuan Cucaah cun zanin ah hian tuzan caan ah hin unaute ka u unaupa unaunu te unaupa unaunu hna fa dinhmun Lalpa dawr tawh lovin fa dirhmun in Bawipa kha peh ti lovin fa dinhmun aṭanga Lalpa nen an inlaichinna siam tum lovin fa dirhmun in Bawipa he i hawikomhnak ser tim lovin bawi dinhmun zawkin sal dirhmun deuh in Sa, Lalpa nena inzawmna kha siam zawk tur a ni. Bawipa he i pehtlaihnak ser deuh ding a si. Chutiang chuan amah Lalpa kan zuina ah hian. Cu lawng ah cun amah kan Bawipa kan zulhnak ah. Bawi dinhmun hin i zui ang u. Sal dirhmun hin zulh hna u sih. Kan rilru ah. Kan lungput ah. Kan nun taktak ah. Kan nun taktak ah. He bawi rilru hi. Hi sal lungput hi. Kan lak chuan. Kan i lak ahcun. Enge. Zeidah. Harsatna i cungah lo thlen pawhin. Harnak na cung i a rak phan zongah. Aw Lalpa. Aw Bawipa. Kei cu i bawi mai ka ni. Kei cu na sal men ka si ko. Nang cu thil i ti i thil ti hi dik lo a um ve lo ve. Nang nih cu na thil tuahmi hi hmaan lo a um bal lo. Kei cu i bawi mai ka ni. Kei cu na sal men ka si ko. Cucu kan kan dinhmun kan au chuahnak cu. Cucu kan au chuahnak ding cu a si ko cang. Unau Mizoram lam ah unau ṭhenkhat chuan. Mizoram lam i unau micheu nih cun. An thil neih hlu te. An thil neih lak i a summi. An thlai te. An thlai hna te hna. An ran vulh te. An saṭil zuatmi hna. Chung zong zong te cu a run a thi ah a pul a. Cu vialte cu an pul thi. Phun ciar lovin. Phun zai lovin. Lalpa. Bawipa. I thil ti hi. Na tuahmi hi. Dik lo a um ve lo. Hmaan lo a um bal lo. Kei cu. Kei cu. I bawi mei a lam kan i. Na sal men ka si ko hi. Ti in an au chuak an i. Ti in an au chuak. Cucu bawi rilru cu. Cucu sal lungput cu a si. Bawi dinhmun cu an. Sal dirhmun cu a si. Cutiang chuan unau te hian. Cuti bantuk te cun unau hna nih. Zan na ṭang hian. Tu zan thok hin. Lalpa kan zui na hi. Bawipa kan zulnak hi. Bawi in. Sal dirhmun in. Chiahlawh dinhmun in. Chiahlawh dinhmun in. Cutiang ang chuan kan zui tur a ni. Cu bantuk cun kan zulh ding a si. Ti hi zan ah hian ka nun ka pak tawk te a kan soi thei chu a ni. Ti hi ka chim duhmi cu si. Isua cu Lalpa nih. Lungvar in khar a hun tikah. Van inn chungah kan Van inn chungah kan lut lai. Van cungah kan tlun tikah. Kan tlun tikah. Zeitluk in nuamhnak nuamhnak kan hmuh lai. Nuamhnak kan hmuh lai. Jesuh kan hmuh tikah. Hmuh tikah. Teinak hla fakpi kan sa lai. Hla fakpi kan sa lai. 308 kan sa ṭhan lai. Ka khamtu Bawi Jehovah fa Bawi Jesuh a thi maw? Ka khamtu Bawi Jehovah fa Bawi Jesuh a thi maw? Keimah bantuk a simi ca. Keimah bantuk a simi ca. A lu a hlo cang maw? A lu a hlo cang maw? Maw khambawi nangmah nih ka bawm. Maw khambawi nangmah nih ka bawm. Mifek ka siter tuah. Mifek ka siter tuah. Vancung ṭhutnak na um tikah. Vancung ṭhutnak na um tikah. Khambawi kei ka philh hlah. Kei ka philh hlah. Keimah sualnak ca a si maw? Keimah sualnak ca si maw? Thing cungah a ai ko. Thing cungah a ai ko. Hi tluk vel ngei na hmu bal maw? Hi tluk vel ngei na hmu bal maw? Dawtnak a tam chin ko. Dawtnak a tam chin ko. Maw khambawi nangmah nih ka bawm. Maw khambawi nangmah nih ka bawm. Mifek ka siter tuah. Mifek ka. ka siter tuah. Vancung ṭhutnak na um tikah, vancung ṭhutnak na um tikah, Khamhbawi kei ka philh hlah. Khamhbawi kei ka philh hlah. Ka ningzah ca ka hmai hup lai. Ka ningzah ca ka hmai hup lai. Vailam thinglam Vailam thinglam tikah, keimah lung kha nem cang lai. Keimah lung kha a nem cang lai. Ka mitthli tlak lio ah, ka mitthli tlak lio ah, Maw Khamhbawi nangmah nih ka bawm. Maw Khamhbawi nangmah nih ka bawm. Biafek ka siter tuah. Biafek ka siter tuah. Vancung ṭhutnak na um tikah, vancung ṭhutnak na um tikah, Khamhbawi kei ka philh hlah. Kei ka philh hlah. Ka mitthli tla in lei ka bat. Ka mitthli tla in lei ka bat. Zeitik hmanh chang kho lo. Zeitik hmanh chang kho lo. A si ka ngeih vialte ka pek. A si ka ngeih vialte ka pek. Sihmanhsehlaw dah lo. Sihmanhsehlaw dah lo. Maw Khamhbawi nangmah nih ka bawm. Maw Khamhbawi nangmah nih ka bawm. Biafek ka siter tuah. Biafek ka siter tuah. Vancung ṭhutnak na um tikah, vancung ṭhutnak na um tikah, Khamhbawi kei ka philh hlah. Kei ka philh hlah. Jesuh cu Bawipa si. Amen. Ke kan i pumnak kan Bawipa sunparnak caah kan Bawipa kut ah kan ap ṭi hna lai. Tuzan he unaupa Zaloma nih thawngṭha bia a chim lai. Le amah ca zong Bawipa nih kan cai a tikcu rawl in pek a kan duhmi a bia amah hmurka hmang in a kan theihter awkah kan sinah chim awkah Bawipa kut ah kan ap lai. Kanmah pumpak nun cio Bawipa kut ah kan i ap lai. Kan thinlung le kan thlarau kan i hum hna lai. Le thlacam hna usih. Maw Bawipa kan Pathian, na min thangṭhat in lawmhnak kan pek. Tuzan caan ah hin na min ah pumhnak caan na kan Zungzal na kan zohkhenh lai. Sifah hneksaknak um hmanhseh. Sifah hneksaknak um hmanhseh. Inn ṭha lu cu kan si. Na kan dawt ca thinhung bangin. Na kan dawt ca thinhung bangin. Chimhhrinnak a hna tla. A hna tla. Ral nih an kan teinak hnga lo. Ral nih an kan teinak hnga lo. Kan Bawipa run kan zohkhenh tuah. Run kan zohkhenh tuah. Bawipa nangmah thladem ta. Nangmah thladem ta. Zungzal na kan zohkhenh lai. Na kan zohkhenh lai. Rulhreu le a ralkap bu nih. Rulhreu le a ralkap bu nih. Sersan an kan duh chinchin. Sersan an kan duh chinchin. Sihmanhsehlaw kan Pathian nih. Sihmanhsehlaw kan Pathian nih. Lunglawmhnak a kan pek lai. A kan pek lai. Ral nih an kan teinak hnga lo. Ral nih an kan teinak hnga lo. Kan Bawipa run kan zohkhenh tuah. Run kan zohkhenh. Bawipa nangmah thladem tangah. Nangmah thladem. lai. Vawlei vailam kan put lio ah. Vawlei vailam kan put lio ah. Ngaihchiatnak he hrang tawn. He a hrang tawn. Jesuh kan kan thlarau huhphenh. Jesuh kan thlarau huhphenh. Zeihmanh a kan hrawk kho lo. Ral nih an kan teinak hnga lo. Ral nih an kan teinak hnga lo. Kan Bawipa run kan zohkhenh tuah. Run kan zohkhenh tuah. Bawipa nangmah thladem tangah. Nangmah thladem tangah. Zungzal na kan zohkhenh lai. Kan zohkhenh lai. Jesuh cu Bawipa si. Amen. Atu ri cun thawngṭha chimnak caan si lai. Kan unau. Chuahpi tiah a ti. A bawipa nih cun salṭha zumawktlak tangka tlawmte lehthalnak ah zumawktlak na si. Cucaah tangka tampi tawngthamtu ah kaan chiah lai. Ra lut law ka lunglawmnak hi i hrawm ve, tiah a ti. Cun tangka thongkhat a hmumi pa kha a ra lut i, Bawipa, nang cu mikhep kha na si kha ka hngalh. Na cin lonak hmun ah khan theitlai na lawh tawn i na tuh lonak hmun ah khan tirawl na ṭuan tawn. Cucaah kaan ṭih i na tangka cu vawlei chungah ka va thuh. Zohhmanh, na ta kha a ning tein hihi a si ko, tiah a ti. A bawipa nih cun, Mizaangthu, sal ṭhalo, ka phun lonak khan ka phun lonak hmun ah theitlai ka lawh tawn le ka tuh lonak hmun ah tirawl ka ṭuan tawn cu na na hngalh ti. Cuti na hngalh ṭung ahcun na hngalh ṭung ahcun ka tangka cu bank ah pei na rak chiah awk a si cu. Ka ra kir tikah hin ka tangka ka tangka he a karh he ka hmuh hnga lo maw? Cucaah tangka cu a sin khan la u law tangka tang la u law tangka thawngṭha a ngeimi pa kha pe u. Zeicahtiah a ngeimi cu chap chin an si lai i a hleivuang an neih tiangin an ngei lai. Sihmanhsehlaw zeihmanh a ngei lomi cu a ngeihmi nihchunte hmanh kha chuh a si rih lai. Cun hi sal santlai lo pa hi a leng khuamui lakah va hlonh u, khika ah va ṭap sehlaw a hacang va rial len seh, tiah a ti. Isua chu Lalpa nih. Amen. Awle zanin ah hian ka rinna ka phak tawkin Mathaia bung 25 thu hi han sawi ka tum chu ni a. Tuzan caan ah hin ka zumhnak ka phak tawk tein mahte 25 chung bia hi chim ka timmi cu a si. Amaherawhchu Mathai bung 25 ngau ngau hi ka sawi tum a ni hran lo va. Sihmanhsehlaw mahte 25 lawng hi chim ka timhmi cu a si lo. Hemi in a kaihhnawih thil pawimawh dangte nen han sawi ka tum chu ni. Hi nih a sawh a kenh chihmi thil dang hna he chim ka timmi cu a si. He thu a kan luh hma hian nizan a unaupa in a sal chungchang a sawi kha an sawi nawn ve leh lawk ka duh a. Hi bia i kan luh hlan ah zahan i unaupa nih sal kong a chimmi kha hei chim chap ka duh. Khalai-a ka han sawi duh chu i fapa a vuah tlak kan i ta lo ve ti lai kha ni phawt sela. Kha zawn i chim ka duhmi cu na fapa i serawk tlak ka si ti lo ti kha si ko selaw. Tunlai ah Pathian fa tam tak ten. Tu lio caan ah Pathian fa mi tampi hna nih. Pathian khawngaihna le Pathian hmangaihna an don zia te. Pathian zaangfahnak le dawtnak an co ning te hna. Pathian malsawmna an don zia te. Pathian thluachuah an co ning te hna. Midang ai ah anmah nih Pathian in a hmangaih bik zia te lantir an duh ṭhin a ni. Midang nakin anmah Pathian nih a dawt deuh ko zia langhter an duh tawn. Kei cu malsawmnak ka dong bik. Kei cu thluachuah ka co deuh. Ka ṭawngṭainak te pawh chan a ni. Ka thlacamnak zong hi le a si tawn. Hei ka thil thar ni ah te pawh hen hei hi Lalpa zara ka ta ni ti an ziak ṭhin. Cun thil thar an neihmi zongah hihi Bawipa thawngin ka neihmi a si ti te an ṭial tawn. Hetiang ah an zia hian nangni cu pe ve lo cu an ti na an i mai thei ni. Hi bantuk i an ṭial ahhin nannih cu an pek ve hna lo an tinak zong a si men lai. Bible ah hian thu pakhat kan hmuh cu. Bible ah bia pakhat kan hmuhmi cu. Thil siam zongzong ten. Sermi vialte nih. Pathian fate lo lan hun cu hngakhlel takin an thlir ti kan hmu a. Pathian fale langhnak cu lang ngan ngai in an zoh ti kan hmuh. Tunah hian Pathian fa cu kan ni lo mi. Atu ah hin Pathian fa cu kan si ko lo maw? Engatinge an lo lan hun kha an la hngah? Zei ruangah dik an langh ding caan kha an ruahchan rih hnga? Thil siam lai Krista um te kan ni a. Ser lio thil ser lio Khrih i ummi hna kan si i. Siam lai a kan dinhmun cu. Ser lio i kan dirhmun cu. Pangkhata kan soi chuan sal ni na hi ni. Kapkhat i kan chim ahcun sal sinak hi a si. A dang a kan soi le chuan. Kap dang i kan chim ṭhan ahcun. Kan Pathian hian lantir a duh cu. Kan Pathian nih langhter a duhmi cu. A fa ropui taktak te kha ni lovin. A fa sunglawi ngaingaimi kha si loin. A sal ṭha te an ni. Sal ṭha hna kha a si. Cu a sal te cu na kinah. Cu a sal hna cu neh hnuah. Sal ṭha le rinum i ti ṭha ei pu lawm na lut rawh a ti te kha. Sal ṭha le zumh awk tlak na tuahmi a ṭha, na pu lawmhnak ah lut law a ti hna kha. Nakin ah amah kan Lalpa ropui taka ron in lar hun ah ropui nan lang ve dawn a ni. Ne hnu ah kan Bawipa sun sunpar ngai i a langh tikah sunpar ngai in an langh ve lai. Chuvangin tunlai hun ah ringtu te hian Pathian fa kan nih zia hi lantir kan tum ṭhin. Cucaah cu bantukin tulio i zumtu hna nih Pathian fa kan sinak hi langhter kan tim tawn. Pathian fa kan nih a ropui tak a kan lan hun cu nakin ah a ni. Pathian fa kan si i sunlawi ngai i kan langh ding caan cu neh hnu ah a si. Cuka ropui tak a lang ve tur te cu. Cuka i sunglawi ngai i lang ve ding hna cu. Tu na lang lo a um, thuruk a um sal te kha an ni. Atu caan i a lang lo i a ummi thupi a um sal hna kha an si. Minthan nan nei ve lo va, lar nan nei ve lo. Minthannak an nei lo, larnak zong an nei lo. Sal an ni tlat vang an. Sal an si bak caah a si. Cung sal rinawm te cu nih Pathian Fapa Isua Krista ropui taka a lan rual a lang ve tur te cu. Cu sal zumh awk tlak hna cu an si. Pathian Fapa sunlawi ngai i a langh tik i lar ve ding hna cu. Pathian thu kan en hian kan Pathian in Pathian bia kan zoh ah hin kan Pathian nih hna a pek te, rian a pekmi hna, mawhphurhna a pek te, ṭawan a pekmi hna, a thiltum hlen chuak tur a ruat te hi, a thiltum tlamtling-tu ding i a ruahmi hna hi, a fa duat lai te hin ni ngai lo. A fa a duh ngaimi hna hi an si lo. Sal te hi an ni zawk ṭhin. Sal hna hi an si tawn. Tuna Matthai bung 25 kan siar pawh khan. Atu ah Mate 25 chung kan rel zongah khan. Bible in a fate ti lo va. Bible nih a fale hna a ti lo. A salte ti. A sal le a ti. Hmun tam tak hi han en ula cu tiang cu in hua. Hmun tampi zoh u law cu bantuk cu nan hmuh lai. Chuvangin a salte hnenah kan Pathian in a hna cu thawk chuak turin a duh ṭhin a ni ti kha kan hriat tur rak ka duh cun. Cucaah a salle sinah a rian cu ṭuan chuak dingah kan Pathian nih a duh ti hi kan theih dingah ka duhmi a si. Chuvangin salte kha. Cucaah salle kha. Tun keini hun ah chuan. Atu kanmah caan ah hin. Poimawh em em mai cu ni a. Biapi ngai cu a si i. Sal ni lo pawh. Sal si lomi zong. Khualai ah. Tlai dar thum a lo awm mai mai te pawh kha. Inn lak i zanlei pathum i a um sawhsawh mi hna zong kha. Hnathawk turin a ko a ni. Rian ṭuan ding in a auh hna. Hnathawk turin a ko a ni. Rian ṭuan ding in a auh. Sal hna cu va thawk ve turin a ko a ni. Sal rian cu va ṭuan ve ding in a auh. Chuvang chuan he mi chungchang kan ngaihdan ah hian. Cucaah hi kong i kan lungput ning ah hin. Pathian in a tirh te. Pathian nih a fialmi hna. A hna thawk tura a ruat te. A rian ṭuan ding i a ruahmi hna. A ko te cu. A auhmi hna cu. Fa a duat lai te hi ni loin sal te an ni zawk. Fa a dawtmi hna hi si loin sal hna an si deuh. Nimahsela Pathian fa a hmangaih tak te nia kan in hriat avangin. Sihmanhsehlaw Pathian fa a dawt ngaimi hna i kan i ruah caah hin. Hna lam rengreng kan ngaihtuah lo. Rian lei hi pakhat hmanh kan ruah lo. Chuvang chuan tuna Matthai bung 25 ang khan kan talent kan ti pung lo. Cu bantuk cun atu i Mate 25 chung i bantuk khan Pathian kan fa talent kan lehthal lo. Pathian fa a vuah tlak ni hliah hliah hian kan in hria. Pathian fa i auh tlak si tuk hin kan i ruah i. Cu Pathian fa ni tlak kan in hriat avang chuan Pathian malsawmna kan don hi. Cu Pathian fa si tlak i kan i ruah caah Pathian in thluachuahnak kan comi hi. Pa inn chung aṭanga tuipui thuk lama min len botu te an lo ni zawk. Amen. Pa inn chungkar in rili thukpi chung i a kan choipitu cu si. Chuvang chuan kan beisei ang hian ka pa ka rochan ai min pe rawh tia a ro kan thlan tur ang kha tunah min pe ta se. Cu bantuk cun kan ruahchan ningin ka pa ka co hnga dingmi ka ro ka pe law kan ti bantukin a ro kha kan pe selaw. Innsang puipui kan sa anga. Innsang ngaingai hna kan sak lai i. Car thar te kan lei anga. Motor thar te hna kan i cawk lai i. Land Cruiser te kan lei anga. Land Cruiser te kan lei anga. Surf te kan lei anga. Surf te kan lei anga. Unau kan ngaihsak hman lo. Unau kha kan ruah man ti lai lo. Lithuk lamah kan pil deuh deuh kan pil deuh deuh dawn. Ti a thuk lei ah khan kan pil chinchin deuh lai. Cucu fa nih na in a min thlen cu ni. Cucu fa sinak nih a kan phaktermi cu si. Cuvangin tunah hian ngun tak kan in ngaihtuah a ngai ah. Cucaah atu ah hin fiang set i kan i ruah a herh. Kan Pathian amah kan Lalpa chuan fa nihna kha a kalsan a. Amah kan Bawipa nih cun fa sinak kha a kaltak i. Fapa mal neihchun kha a kalsan a. Fa neihchun fapa sinak a kaltak i. Pathian tluk a nihna kha a kalsan a. Pathian he ai tluk a sinak kha a kaltak. Sal ah a in siam a ni ti kha. Sal ah ai ser ti kha kan hmuh. Eng atan cucu. Zeicaah cucu? Pathian chandamna te cu ron thawk chuak turin. Pathian khamhnak rian cu ṭuan chuaktu dingah. Pathian ruahmanna te cu ron hlen chuak turin. Pathian khuakhannak cu tlamtlin dingah. Sal ah a in siam. Sal ah ai ser. Tunah hian keini pawh Pathian hna kan thawh dawn chuan. Atu zongah kanmah zong hi Pathian rian kan ṭuan ding ahcun. Fa nihna kha i kalsan a ngai. Fa na sinak na kaltak a herh. Khuangaih na dong ṭhintu i nihna kha i kalsan a ngai. Zaangfahnak co tawntu na sinak kha na kaltak a herh. Heng dinhmun ṭha te hi cu um rawh seh. Hi dirhmun ṭha hna hi cu um ko hna seh. Kei cu hnathawk tur ka ni. Kei cu rian ṭuan ding ka si. Ti kha keimah nih a thutluknak kan siam tur. Ti kanmah ah biathlehnak kan ser awk a si. Fapa tlan bo in a siam a soyan khan. Fapa kir ṭhanmi nih a chim bantukin. Ka pa i fapa a vuah tlak kan i ta lo ve. Ka pa na fa i rel awk tlak ka si ti lo. Pathian fa vuah tlak niin kan in hrian. Pathian fa i rel awk tlak ah kan i ruah maw? Pathian fa kan nih hian tu hming nge kan ti chiat kan hrian. Pathian fa kan si ah hin aho min dah kan thangchiat kan thei maw? Pathian ti hming chiatu te cu Pathian fa te hin ni. Pathian min chiattertu hna cu Pathian fale hi an si. Ṭhenawmpa fa ten min ron ti hming che hran lo. Innpa fale hna nih kan thang an chiat tuk lo. Min ti hming che ṭhin na min ti cawimawi thei min ti hming che ṭhin tu cu kan fate in ni ṭhin. Kanmah thangchiat si tawnnak cu kan fale hmang hin a si tawn. Cu Pathian fa kan nihna ah malsawmnak kan don zong zong hi pa inn a ta kan bo na hmanrua lo cang ṭhin. Cu Pathian fa kan sinak i thluachuah kan comi vialte cu Pa inn in kan tlau lonak ah a cang tawn. Chuvang chuan kan Pathian khawngaihna hian kawng a la hawng a nih chuan. Cucaah kan Pathian zaangfah nih lam hi a ong rih a si ahcun. Sal hna hi min thawhtir ve rawh seh. Sal rian hi a kan kan ṭuanter ve ko seh. Tunah hian Pathian in chungah hian thawh tur tam tak a awm a. Atu ah hin Pathian chungkhar ah ṭuan awk tampi a um i. Fa nih na dinhmun a tuipui ah kan chen rei lutuk avangin. Fa sinak dirhmun in rili i sau tuk kan khuasak caah. Pa inn chungah hian enge thawh tur awm tih pawh kan hre tawh lo a ni. Pa inn chungah zeidah ṭuan awk a um ti zong hi kan thei ti lo. Kan Pathian in a duh cu hnathawktu a ni. Kan Pathian nih a duhmi cu rian ṭuantu a si. Sal ṭha a mamawh a ni. Sal ṭha a herh. A catuan thil tum te hen chuak turin. A zungzal thil tum tlamtlintu dingah. Hmelma le a sipai rual te cu van hmun aṭang a paih thla turin. Ralpa le a ralkap hna cu van in thlaktu dingah. Sal ni bawk sipai ni bawk cu a duh a ni. Sal le ralkap sal si fawn ralkap si fawn mi hna cu a herh. Tichuan Matthai bung 25 ah khan lut tuah ila. Mate a ngan 25 chungah khan lut cang usih law. He sal paw hian ti rawh seh a duh cu a talent ti tun kha. Hi sal zong nih hi tuah seh i a tuah ding i a duhmi cu a talent lehthal kha a si. Talent umzia cu kohhran chung a mi te hian kan hre vek tuah in ka ring a. Talent sullam cu Khrihfabu hmun i ummi hna nih cu kan thei dih cang ah ka ruah. Cu cu voi ni ah hin kan ti pung tai mu nau te u. Cucu nihin caan ah hin kan karhter maw u le nau hna? Kan Lalpa hian sal ṭha le rinawm i pu lawmnak lut rawh min ti thiah kan in ngai tuah. Kan Bawipa nih hi sal ṭha le zumh-awk tlak na pu i lawmhnak ah cun lut tuah ti khawh ding ah kan i ruah cang maw? He talent ti punna tur kalkawng ah hian. Hi talent lehthalnak ding lam ah hin. Cu talent cu kan soi le lo. Talent cu ka chim ṭhan lai. Cu talent cu amah kan Lalpa nunnak keimah nih a lo um ta zan hmasa lam ah kan soi kha ni a. Cu talent cu amah kan Bawipa nunnak kanmah i a ummi zan dang i kan chim cangmi kha a si. He talent hi tipung turin kan Lalpa in thu min pe. Hi talent hi karhter dingah kan Bawipa nih nawl a kan pek. He talent tipunna tura na poimawh ber le a hmasa ber cu nun pek hi. Hi talent karhter ding i a hmasa bik i a biapimi cu nun i pek kha si. Nun pek cu ṭawngṭai hi ni. Nun pek cu thlacam a si. Nun midang te hnena kan mah ni om Isua Krista nunna cu pe chawng tura an na hmasa ber le a poimawh ber cu ṭawngṭai hi ni a. Midang hna sinah kanmah i um amah nunnak pek chin ding ahcun a rian hmasa cem cu thlacamnak hi si. Cucu nun pek ti kan soi a ni. Cucu nun pek tiin kan chim a si. Cu nun pek kong ah cun. Cu nunnak pek kong ah cun. Kan Pathian ngaihthlak theih ah kan ṭawngṭai hi a poimawh em em mai. Kan Pathian ngai khawh ding i thla kan cam hi a herh ngaingai. Kan Pathian ngaihthlak theih ah a hriat theih ah kan ṭawngṭai dawn a nih chuan. Kan Pathian ngai khawh theih khawh ding i thla kan cam ahcun. In pawl ngaihdamnak kha eng lai poah ah kan neih a ngai. I hawikom ngaihthiamnak kha zeitik caan paoh ah kan ngaih a herh. Tunai hian poi ka ti em em cu. Atu ah hin poi ngai ka timi cu. Kohhran unau te sinah. Khrihfabu unau hna lakah. Ngaihdam dil kongah harsatna tawk kan la tam hle in ka si. Ngaithiam i halnak kongah harnak tongmi kan tam ngai rih in ka hmuh. Kan Lalpa hma a sual puan cu kan ti thei vek. Kan Bawipa hmaika i sual phuan cu kan tuah kho dih. Ka unau hma ah ngaihdam dil le thupha cawi hi kan harsat chin. Kan unau sin i ngaithiam ti hal hi kan harh tawn. Mihring hma a ngaihdam dil hi kan harsat chin. Minung sin i ngaithiam hal hi kan har tawn. Cucu engatinge kan harsat? Cucu zei ruangah dah kan harh? Keimah ngei hi mifel lo ka ni a, ngaihdamna voi tam tak mamawhtu ka ni ti ka inhriat lo vang a ni. Keimah hrimhrim hi mi hmaan lo ka si i voi tampi ngaihthiamnak a herhmi ka si ti kan i theih. Chutiang a mi fel lo ka nih avang chuan. Cu bantuk i miding lo ka si caah cun. Kei cu Pathian sorkar kut in a voi tam tak a khoih theihmi ka. Kei cu Pathian pennak nih Pathian pennak kut nih voi tampi a ka tongh khawhmi cu ka si. Nimahsela voi tam tak min khoih chuan ka keh mai ang. Sihmanhsehlaw voi tampi a ka tongh ahcun ka kuai fawn lai. Cu cu ka pumpelh theihna tur chuan. Cucu ka hrial khawhnak ding caah. Pathian ṭih ka zir a ngai a. Pathian ṭihzah ka cawn a herh i. Pathian ka ṭihna tur chuan. Pathian kan upatnak ding ca cun. Unau te hi ngaihdam kongah le thil thal kongah nasa tak a ka in buatsaih lai. Unau hna ngaithiamnak le an sin i i sennak kongah fakpi i ka ser kai sersiam a herh. Ngaihdam dil an ṭul chuan ngaihdam ka dil a ngai. Ngaihthiam hal a herh ahcun ngaithiam ka hal awk a si. Cuticun Pathian sorkar kut kha. Cu bantuk ning cun Pathian pennak kut cu. Cu kut lak ta cu khuangaihnak ka dong the. Cu kut chung cun zaangfahnak cu ka co khawh lai. Tin pakhat le ah cun a poimawh na cu. Cun pakhat dang a biapimi cu. Kan Pathian chuan mi zongzong chandam a um ah le thutak hria a duh a. Kan Pathian nih cu mi vialte kham i um ah le biatak thei dingah a duh. Cumi atan a ka ṭawngṭai na cu dal a nih lo nain. Cuca i ka thlacamnak cu dawn a si nakhnga lo. Cucu kan mamawh a ni. Kan cucu kan herh a si. Cuticun ka talent cu ka tipung thiam. Cuti lawngin ka talent cu ka lehthal khawh lai. Voi tam tak nun pe in. Voi tampi nun pe in. Misual te aiawh in. Misual aiawh in. Hmun thianghlim ah. Hmun thianghlim ah. Ka ṭawngṭai ngai. Thla ka cam a herh. Cutiang kong chuan. Cu bantuk lam cun. Bawi ṭha kal kong na kha. Sal ṭha lam kha. Kan zawh thei ang. Kan zulh kho lai. Sal ṭha han ti khan. Sal ṭha hei ti ah in. Mah nih in tehna kan lo in siam ve pal thei a. Kanmah tein tahfung kan i ser men kho i. Va dawh thei vial ve maw? Ah, va in khawh tuk maw? Ah, va tawrh thei viau emaw? Va tuar khawh viau, va tuar khawhnak maw? Khati zong khan kan Pathian in he Matthai bung 25 hi chuan sal ṭha kha a te hran lo an. Kha bantuk kap khan hi Mate 25 hi cun sal ṭha kha a tah theng lo. A tehna cu a talent a ti pung le pung lo ti a khan. A tahnak zawn cu a talent a lehthal maw thal lo ah khan a si ko. Cuvangin mi fel lo te pawh lo ni ila. Cucaah mi dingfel lo hmanh si ning law. Ka talent kha pakhat te poah ka lo ti pung ve nih chuan. Ka talent kha pakhat te zong in ka karhter ve a si ahcun. Sal ṭha nih kha ka hlawh ve dawn. Sal ṭha si kha ka hlawh ve lai. Cumi atan a hna hmasa ber le a poimawh ber cu ṭawngṭai kha ni. Cu cuca i rian hmasa bik le biapi cem cu thlacamnak a si. Mah Isaiah bung 59 kan hmuh cu. Isaiah 59 chung i kan hmuhmi cu. Ngaithla thei lo turin Jehovah beng cu a chet an i lo va. Ngai khawh lo dingin Jehovah hna cu a chet lo. Chandam thei lo turin a kut cu tawi hek lo. Khamh kho lo dingin a kut zong a tawi lo. Sihmanhsehlaw nangmah nih le in Pathian inkar ah cun in sual na te tla a. Sihmanhsehlaw nanmah le nan Pathian lakah cun nan sualnak kha aa tel i. In ṭawngṭai na in aw kha a hre thei ta lo a ni. In thlacam nan thlacamnak nan aw kha a thei khawh ti lo. Cuvangin chan theih ṭawngṭai in kan ṭawngṭai ti. Cucaah ahcun leh khawh thlacam in thla kan cam ding a si. Cucu talent kan ti pun ah hin. Cucu talent kan lehthalnak ah hin. An hnapui ber a lo ni a. A rian biapi cem a si i. Keini kawhhran ah hi chuan ṭawngkam dang kan hmang a. Khrihfabu hmun ah hi cun biafang dang kan hman i. Puithiam hna kan ti. Tlangbawi rian kan ti tawn. Thuthlung hlui a puithiam te chuan. Biakam hlun i tlangbawi hna nih cun. Nitin Sabbath ni ah pawh. Nichiar in Sabbath ni zongah. Ran thisen in. Saṭil thisen in. Misual te le Jehovah kha an in remtir ṭhin a ni. Misual hna le Jehovah Pathian kha an i remter tawn. Keini ho hi khu Isua Krista thisen in puithiam ah te siam kan ni kan ni tiah kan lawm em em a. Kanmah hi Jesuh Khrih thisen in tlangbawi i ser cu kan si tiin kan kan i lawmh ngai. Mahse kan hna hi kan thawk ngai rih. Sihmanhsehlaw kan rian hi kan ṭuan bal hrimhrim lo. A thawh dan a pawh kha. A ṭuan ning lam zong. Misual te. Misual hna. Han tiin ṭawngkam pakhat in kan la khawm mai anga. Tiin biafang pakhat in kan fun ko lai. Cuta chuan unau tlu te. Cuka ah cun unau a tlumi hna. Cak lo te. A derthawmmi hna. Harsatna nei te. Biatana a neimi hna. La piangthar lo hrimhrim te. Hrinṭhannak co rih lomi hna. Kohhran kalkong la hre lo te. Khrihfabu lam hmaan thei rih lomi hna. Khang zong zong te kha. Kha vialte hna kha. Khang ho ai aw khan. Kha bantuk ai awh khan. Hmun thianghlim ah. Hmun thiang ah. Nitin. Nichiar in. Ṭawngṭai ko. Thla cam ding a si. Nasa tak ai ṭawngṭai hun ah. Fakpi i thla na Voi cam tam hnuah. tak i ṭawngṭai hun ah. Voi tampi thla na cam hnuah. Amah cu i va kawm chin anga. Ani kha na va kawm hnik lai i. Sandamna thu ngaithla thei turin kan Pathian in tui a lo lei hu a lo nei hnawng tawn an mai thei. Khamnak bia ngai kho dingin kan Pathian nih ti a rak toih cang zong a si men lai. A hma a duh ngai rengreng lo kha lo hmin tawn. A hlan vialte i duh bal hrimhrim lo kha a hmin ko cang lai. Kohhran upa hnenah i hril anga. Khrihfa upa sinah na chim lai i. Kohhran upa in chanchin ṭha puan chu in khawm a buatsaih anga. Khrihfa upa nih cu thawngṭha chim pum cu a ser lai i. Cuta chuan kohhran pumpui kan ṭawngṭai tawh dawn avangin. Cuka ah cun Khrihfabu pumpi thla kan cam lai caah. Cuta chuan sing umna hmun a nih avangin. Cuka zawn ah cun thawngṭha dawinak hmun a si caah. Unau pakhat sandamna thu puang chuaktu hmang khan. Unau mi pakhat khamnak kong phuangtu hmang khan. He lo tiang a lawm lutuk in a lo zuang chuak. Lawm ngai in a run a tho ko lai. Cu cu ni kut haw a ngaidamna kha kan hman na ti cu. Cucu a si kut hlan i ngaihthiamnak kan hmannak ding zawn cu. Kohhran hian kan hmang ngai an hei. Khrihfabu nih kan hmang bal maw hihi? Tu sual paoh i ngaidam a piang ngaidam in a um anga. Aho sual paoh nan ngaihthiammi cu ngaihthiam in a um lai. Tu sual paoh in ngaidam lo cu ngaidam lo in a um anga. Aho sual paoh nan ngaihthiam lomi cu ngaihthiam lo in a um lai. Cuti nih cun kan mawhphurhna cu kan hrethiam ta em. Cuti a si ṭung ahcun kan ṭahuan cu kan theithiam cang maw? Kan zirlai ah ngaidamna chili a um a, catuan ngaidamna, kuthaw ngaidamna, innpawl ngaidamna, sorkar ngaidamna ti duat duat ringawt a tlan an i lo. Kan cawnnak ahcun ngaihthiamnak phun li a um. Zungzal ngaihthiamnak, i hawikom ngaihthiamnak, pumhlan ngaihthiamnak, Pathian pennak ngaihthiamnak ti i chim sawhsawh men ah hin a si lo. Mawhphurhna kan nei kha. Ṭahuan kan neih kha. Kan Pathian in catuan a nung tur a ruatmi engzah nge kan khar hnan tawng tu. Kan Pathian nih zungzal i nung ding i a ruahmi hna mi zeizat dik kan khar kanh cang hnga atu ah hin. Cu cu Lalpa in a hun te ah min la chulpui dawn. Cucu Bawipa nih a caan te ah a kan tuakpi te lai. Cuta chuan bawi sual le zongthawpa min ti kha kan duh zawk in. Cu tikah cun sal ṭhalo le thathupa a kan ti ding kha kan duh deuh mu si. Hei hi ni kohhran kan nun thei lo na si. Hi hi a si Khrihfabu kan nun khawh lonak cu. Kohhran chungah a sak lo ngai an sak lo reng a. Khrihfabu hmun ah a derthawmmi an derthawm peng i. A tlu te an tlu reng mai a. A tlumi hna an tlu peng i. Hip in a um lo va. Hip in an um lo. Lalpa hming ah hian a hip turin kohhran hian pottu thahrui kan nei tawh lo. Bawipa min ah hin hiptu ding Khrihfabu ah hin thazaang kan nei ti lo. Inkhawm cak lo chuan a cak lo til til. Pumnak a hiar lo tu nih cun a hiar lo zual chinchin. Chu chu kohhran upa te nan ngei tel tel ni. Chu chu Khrihfa upa hna nih an huat chinchin. I hna i thaw lo vang zawk a ni. Na rian na ṭuan lo deuh caah a si deuh. Hna kan thawk lo. Rian kan ṭuan lo a si. Unau in rem thei lo an um a. Unau i rem kho lo an um i. Enge tiang. Zeidah na tuah cang lai? Nasa takin an ai in hmun thianghlim ai lut ang. An aiawh in fak piin hmun thiang ah na lut lai. Cu in hna thawh avang ah. Cu na rian ṭuan hmangin. Unau kar a remna lo um cu. Unau lak i remnak um cu. A lawm der tur i dawn lawm ni unau pa unau nu. A lawm der tur i ni. Aw, aa lawm cem tu ding na si unau nu unau pa. I hlim dawn lawm i. Na lawm tuk lai lo maw? Cungnung ber ah kan Pathian hna cu ka thawk ve ta. Cungnung bik i kan Pathian rian cu ka ṭuan ve cang. I ti dawn lawm ve cu tiang a cu. Cu bantuk a si ahcun na ti cang ko lai lo Kan maw? hna kan thawh lo avangin kawhhran hi cau a ni. Kan rian kan ṭuan lo caah Khrihfabu hi a tha der a si hi. Keimah nih na lam ah kan ṭuan zo vek a. Kanmah pumpak rian ah hin kan bang dih. Zing dar li atang a tlai dar sarih thleng kan thawk a. Zing dar li zing ka nazi pali in zanlei pasarih tiang rian kan ṭuan i. Lalpa inn cu khuaro ngoi ngoi a. Bawipa inn cu a ro ko i. Li le na bawng chor fe to ran kal khawm ang cho hi kan nia. Le chuan lak i caw an hman a bai cangmi a ram a ra pum bantuk hin kan si ko i. Lungser sawn le phur taka Lalpa in ron pan hmel mui hmu tur kan om lo re. Nung ngai le thatho ngai i Bawipa inn a ra fuhtu hmuh awk hi kan um lo bak cu si. Hagai an a soi ang khan inn cung thua nei te kan nei thei nan kan thawk rim lutuk a. Hagai nih a chim bantuk khan inn cung inn dot nei khawh ding i kan ṭuannak hi a fak tuk i. Lalpa inn lam hoi in hna kan thawk thei lo. Bawipa inn lei hoi in rian kan ṭuan kho lo. Heta hian thil pakhat ah kan kai lawk te. Hika hin ka hei pial duak lai. Kan Lalpa in pa inn chungah ko khawm te hi tu te nge. Kan Bawipa nih pa inn chungkhar i a auh khawmmi hna hi aho hna dah an si? Tu te nge a auh khawm te hi. Aho hna an si? A auhmi hna A hi. min ron pantu te hi tu te nge. A min ra futu hna hi aho hna dah an si? Korinthon bi bung a Korinthon khat bung khat cang sawm hnih paruk atang a ngai thim. Ah let me U le nau hna, aan auhnak hna hi ruat hmanh u. Tisa lei i mifim tampi, miṭhawng tampi, miṭha tampi auh an si lo hi. Sihmanhsehlaw Pathian nih vawlei thil vawlei thil i a hrutmi hna cu a thim deuh i mifim hna cu a mualphoh khawhnak dingah cun Pathian nih vawlei thil a ṭhawng lo hna cu a thim i thil ṭhawng hna cu a mualpho khawhnak ding caah cun vawlei thil a chia le thil zuamtai awk a simi thil a um lomi tiang kha Pathian nih a thim i thil a ummi hna cu zeihmanh lo i a ser khawhnak dingah cucaah Pathian hmaika ah ahohmanh an i porhlaw an i porhlaw kho lai lo. Nannih tu cu amah thawngin Khrih Jesuh ah cun nan um. Nan um a si. Anih cu Pathian sinin kan caah kan kan caah fim kan caah fimnak ah ser a si. Dinfelnak ah dinfelnak ah na dinfelnak ah zong thiannak ah zong tlanhnak ah zong. Cun cuticun an ṭial bantuk khan aa porhlaw paohpaoh nih Bawipa cu porhlaw ko seh. Tu te nge Lalpa na ko te cu. Aho hna dah an si Bawipa nih auhmi hna cu? Musit um te. Zawmhtaih awk a simi hna. Thil um lo ti nen la. Thil a um lomi tiang zong. Kan Pathian in a ko khawm a. Kan Pathian nih a auh khawm hna i. Thil a ti kha. Thil a timi kha. Hihi ko thu um lo ti rawh. Hihi auh khawh a si lo. Keimah nih hung sui na nih. Kanmah hna chimnak a si. Thil hmusit um te. Thil zuamtai awk hna. Thil chia te. Thil chia hna. Chung hu chu ko khawm an. Cu hna pawl cu a auh khawh. Eng atan nge ko khawm. Zeicaah dah a auh? Lalpa hming ah hian eng atan nge min ko khawm. Bawipa min ah hin zei ruangah a kan auh? Thil um sa te chu ti mualpho theihna turin. Thil a um ciami cu a mualpho khawhnak lai. Felna an ti chu a mualpho theihna turin. Felnak an timi cu a mualpho khawh nakhnga. Keini fel lo te tang Krista chu kan felna lo ni hunah felna an ti chu mualpho dawn lo ni. Kannih a fe a ding fel lo an timi an ti nawn leh lo. Keini mi fel lo te tan hian. Kannih miding fel lo caah hin. Krista cu kan felna lo ni hunah. Khrih cu kan dinfelnak a rak si tikah. An dinfelnak an ti hi a mualpho dawn lo mi. Annih nih dinfelnak an ti cu a mualpho hnga lo maw? Keini miṭhalo tete ho hmusit om ho hi te tan hian Krista cu kan thianghlimna lo ni chuah hunah hian. Kannih mi hme tete zomtai awk tlangmi hna ca hin Khrih cu kan dih kan felnak a si tikah cun. Thianghlimna an ti ve cu mualpho dawn lo mi. Thiannak an ti kha a mualpho lai lo maw? Nimahsela cu tiang lo mi tur chuan. Sihmanhsehlaw cu bantuk cu vun si ding cun. Krista cu kan felna ni, kan tlanna ni, kan ti theihna tur chuan. Khrih cu kan kan dinfelnak, kan tlannak a si kan ti khawhnak dingah cun. I nun tam takpi ka hmun thianghlim ah unau te tan i lu a ngai si. Na nun tampi pe in hmun thiang ah unau hna ca na luh a herh a si. Lalpa he unau hian felna dan a si lo. Bawipa hi unau nih hin dinfelnak phung a thei lo. Keimah ang bawk a khawngaihna tam tak mamawh tu ani hi. Keimah bantukin zaangfahnak tampi herhtu a si hi. Tiah Lalpa hma a kun tur a sal te. Tiin Bawipa hmai i a kun ding a sal le hna cu kan si. Cu hna cu hna ṭha an i ka ring. Cu rian cu rian ṭha a si ka zumh. Cutiang ang chuan hmun dang ah min ko khawm te kan hmuh cu helai kal lo kal hmasat pawh khan ka soi tuah a. Min lo ko khawm te kha tu te nge kan nih kha ka lo kal hmasak khan ka soi tuah. A kan auhmi hna kha aho hna dah kan si cu ka rat hmasak ṭum ah khan ka chim cang. Piangsual. Mi tlamtling lo. Mitdel. Mitcaw. Kebai. Kebai. Khang ho kha kan ni len. Kha hna pawl kha kan si ṭhan hoi. Cung ho hnenah cun nang hian he phu ci ni ai rian. Cu hna lakah cun nang nih zeidah na ruahchan? Mitthel te lakah cun nang in i ta ni hamṭhan na turin a ngei phut. Mitcaw mi hna sinin cun nangmah na miah dah ding caah zeidah ruahchanmi na neih? Cawimawi ai um na turin kebai te hnenah cun a ngei phut. Thangṭhat in a umnak ding caah kebai mi hna sinin zeidah na hauh? Cung ho lakah cun a ngei phut ci. Cu hna lakah cun zeidah hauh awk a si? Engmah phut ci ni lo. Zeihmanh ruahchan awk a si lo. Khuangaih pek ci. Zaangfahnak pek deuh ding. Ṭawngṭai sak ci. Thlacam piah ding. Ngaidam ci. Ngaithiam ding. Hmangaih ci an ni. Za dawt ding an si. Kristan kawhhran a hmangaih ang khan. Khrih nih Khrihfabu a dawt bantukin. Kristan kawhhran a hmangaih a an ai ah mah nih a in pe ti kan hmu. Khrih nih Khrihfabu a dawt i an caah amah ai pek ti kan hmuh. Keini chuan kawhhran lakah khan. Kannih tu nih hi cun Khrihfabu lakah an mi ngaihdamnak an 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 kan ngaithiam an ka ngaih an kan ngaihthiamnak an khuangaihnak an zaangfahnak min zahnak an ka upatnak ding kan phut nia. Cu hna cu kan ruah tawn, kan ruahchan tawn. Kawhhran ai lian hi kan tam lutuk. Khrihfabu hnak i a ngan hi kan tam tuk a si. Cu ho cu kan Lalpa min hmu a lian ber. Cu hna pawl cu kan Bawipa hmuhnak ah cun an ngan cem. Cu ho ai a mawi cu um lo. Cu hna nak i dawh cu an um ti lo. An ai ah amah a in pe ni. Anmah aiawh in ai pek. In pek na chan ṭha tam tak kei nih cun kan hre mai thei. Ai pe i peknak chan ṭha taktak tampi kan nih nih cu kan thei kho, kan thei zong a si men lai. Kei nih cu thil chia le thil hmusit um te. Kan nih cu thil a chia le zomtai awk tlak. Mitdel te piangsual te kebai te kan ni a. Mitcaw kebai tlamtling lo hna kan si. Nimahsela amah cu kan hnenah ron in pe a. Sihmanhsehlaw anih cu kanmah sinah ai pek i Kan tan a ṭawngṭai a. Kan caah thla cam i An kan tan a nun a pe a. Kan caah a nunnak a pek i Englai mah in a kalsan ngai. Zeitik caan hmanh ah a kaltak bal lo. A cawm in a duat zawk kan i ti Bible ah kan hmuh. A cawm in a duat a dawt tiin Bible ah kan hmuh. Chung mi te cun rilṭam ang ti a hlam ah. Cu hna pawl cu an paw a ṭam sual lai ti a phang i. Kei nih cu kawhhran upa te kan ni ve a. Kannih cu Khrihfa upa hna kan si i Unau cu ho rilṭam paw cuan cawpetu rongbawltu ko kan tum rengreng. Cu bantuk i unau an pawṭam tik zongah rawl petu ding rianṭuantu auh zong kan tim bal lo. Kristan kawhhran a hmuh ang hian kan hmu lo. Khrih nih Khrihfabu a hmuh ning hin kan hmu lo. Heta hian thil pakhat kan soi piak. Hika ah hin thil pakhat ka chim hman lai. Temple hmasa le temple nunung. Pathian in hmasa le Pathian in minung. Kawhhran hmasa le kawhhran nunung. Khrihfabu hmasa le Khrihfabu minung. Kei nih u nau ho hian kawhhran kan han en rengreng hian. Kannih unau hna nih Khrihfabu kan hei zoh paoh ah hin. Tirhko tina an lo din kawhhran. Lamkaltu hna nih an dirhmi Khrihfabu. Kawhhran dinhmun pangai. Ha Khrihfabu dirhmun ning Ani tur an ni kha. A si ning ding si kha. Khatiang kha kan beisei ṭhin. Kha bantuk kha kan ruahchan tawn. Kei ni tan ah hian an i tawh lo cucu. Kanmah caah hin a si ti lo cucu. Temple hmasa le temple hnuhnung kha khai khin ila. Temple hmasa le hmanung kha tahchunh usilaw. Temple hmasa kha mithiam le mibik te kut chuak an i a. Temple an hmasa kha mithiam mi le mi bik hna i sermi a si. Lungchir thiam te, darchun thiam te, ladeh thiam te. Lung a tong thiammi hna, dar a tong thiammi hna, panla a tong thiammi hna. Khatiang khan mibik thlan chuah te kut chuak khan. Kha bantuk khan mi hleice auhmi hna i tuah a si. Cu cun ron rem khawm ah ropui takin a lo ding chuak ta ti kan hmuh. Cu hna cu an rem i sunpar ngai in a vun si ti cu kan hmuh. Cutiang bawk in Pentecost ni a kawhhran kha. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Pentecost ni i Khrihfabu kha. Thlarau Thianghlim baptisma cang sai na run ding a Thiang Thlarau baptisma co cia in a vun dir kha Ni si. 50 lo hngak le ula ti chuan Thlarau Thianghlim baptisma cu in cang ang ti. Ni 50 dang hngak ṭhan u law cu hnu ah Thiang Thlarau baptisma nak nan co lai a ti. Khang hu hnung zui run kal zel a pa ngai khan la ni a. Kha hna pawl zul i a, a sining te i a rami hna kha an si. Nimahsela kei nih hi cu. Sihmanhsehlaw kanmah tu hi cu. A lo din le dan rengreng ah khan in an na pakhat mah kan nei tawn. A dirh ṭhannak hrimhrim ah khan i lawhnak pakhat hmanh kan nei ti lo. Aron mi hman te paw mi ropui an nih kan si lo va. Mi minung a ra manhmi hna zong mi lianngan an si kan thei lo. Cucu Nehemiah hun lai ah khan kan hmuh. Cucu Nehemiah chan lio ah khan kan hmuh. Amah Nehemiah ngei paoh hi Levia ci la kal zel kha ni an ti kei chuan ka hre lo. Amah Nehemiah hrimhrim zong hi Levia tefa chin kha a si maw si lo cu kei cun ka thei lo. An hna cu lalnu hlantu an ni a. A rian cu siangpahrang misur petu si. Politics umzia cu a hre pha ve ang lal bul a ding an i avangin. Nai yi lei cu a theihthiam ve lai. Amaherawhchu thil dang ah a ropuina le a ṭhatnak kan hre ngai. Sihmanhsehlaw lamdang ah a sunlawinak le a lianngannak kan thei bal lo. Tichuan cu Jerusalem a ron kir le te rengreng paw kha Babylon saltang chuak hlim te. Cun Jerusalem i kir ṭhanmi hrimhrim hna zong kha Babylon sal chung i a tangmi hna. Mah ni ṭong paw hre to lo Asdod ṭong a ron ṭong te khan. Anmah holh zong thei ti lo Asdod holh i ra holhmi hna khan si. An an Pathian thu Sinai tlang ah an don paoh kha hril dawn sen hre tawn. Pathian bia Sinai tlang i an comi zong kha chim ding sihmanhsehlaw an thei kho ti lo. Keini poh hi thlarau lam ṭung kan ṭung theimi a lo hi kan rian. Kanmah zong hi thlarau lei holh i kan holh khawh bak lo hi kan i thei maw? Kan han ṭung hian khuavel hi lo chuak tel si. Kan hei holh bak ah hin vawlei hi a tel chih lengmang. Cu tiang ang cu an nih a. Cu bantuk cu an si i. Nehemiah nan hmuh khan. Nehemiah an hmuh ah khan. Han kal vel a tum pawh khan khuachung ah han kal vel a tum pawh khan. Inn lak i hei chok a tim zongah. A sakawr nen an han kal vel pawh khan kal tlang theihna rengreng um loin lungte cu cim rem rum. A rang he a hei chong zongah khan kal thluahmah khawh loin lung hna cu a cim mi a um si. Cuka a rian hmasat ber ah a um dan cu ka ṭhut cuk ah ka ṭap rawi rawi ah. Cuka i ai theih chuahnak hmasa cim cu a ṭhu cut i fak piin a ṭap. Van Pathian ka au ah. Van Pathian cu ka auh a ti. A rilru le a thinlung kha a na tak zit. A thinlung kha a fak ngaingai cu si. Cuta chuan Nehemiah khan dinthar leh kha a tum ta ti kan hmu. Cu ahcun Nehemiah nih cu dirh ṭhan ding kha a tim cang ti cu kan hmu. Kha dinthar le na tur a hna kha kha tluk a hau tak le harsa kha um lo. Kha dir ṭhan ding i rian kha kha tluk i rian har kha um lo si. Cutiang ang dinhmun cu kei nih. Cu bantuk dirhmun cu kanmah hi kan si. He kan zirlai siamtu pa hian. Hi kan cawn lio tuahtu pa nih hin. Tulai kohhran hi. Tulio Khrihfabu hi. Khuaram ang mei nih hi i hmu thiam em a ti. Khua kaltak cang bantuk a si hi na hmuh thiam maw a ti. Hna a tam zia hi kan hmu thiam em? Rian a tam tuk zia hi kan hmu thiam maw? Thuthlung hun hnuhnung kohhran cu Ni minung i Khrihfabu cu namen lo a thawhrimnak aa ṭang ah lo ding chuak le he chet ti i ṭuannak thawng i a ra dirmi cu si. Kei nih hna thawk loin Kanmah tu hi cu rian ṭuan loin unau in hmangaihnak Philadelphia kan beisei nih hi. Unau i dawtnak Philadelphia hi kan i ruahchan ko hi. Na thawk loin hei hi thei lo. Rian ṭuan loin hi hi a si khomi si lo. Kan hmu dawn lo. Kan hmuh lai lo. Jerusalem hmun cu kan ron thleng ve. Jerusalem hmun cu kan phan ve ko. Milem cu kan ron chuahsan ve. Milem cu kan kaltak bak ko. Siamcawp te cu kan ron kalsan ve. Aw serchommi cu kan kaltak bak ko. Sihmanhsehlaw tu man hna kan thok ta rengreng lo. Sihmanhsehlaw ahohmanh nih rian hi kan ṭuan hrimhrim ti lo. Zing a cang a tlai thleng in. Zing in zanlei tiang. An kut lehlam in ralthuam an keng ah lehlam in hna an thok. An kut khat lei in vainam an put i kut khat lei in rian an ṭuan. Cutiang cu an hun hnu ko hram cu lo ding chuak. Cu bantuk te cun ni minung i Khrihfabu cu a ra dir a si. Cu cu Efesi ah kan hmuh cu. Cu cu Efesi chungah kan hmuh cu. Lu a ṭang cuan taksa pumhlum cu in zom khawm in. Lu lu in cun takpum dihlak cu i fonhton in. Peng tin thawh zia ang zel in. Ṭenge kip rianṭuan ning in. Taksa cu. Takpum cu. Hmangaihnak in siam ṭha turin. Dawtnak i i sersiam dingah. A lo ti phung ṭhin. A karh tawn a ti. Peng tin thawhnak a um hmasak lo cuan. Ṭenge kip ṭuannak kha um hmasa lo ahcun. Peng tin te awl bik um lo a hna an thaw ṭheu na ṭang lo cuan. Ṭenge ṭenge kip hna kha a hlei um lo i rian an ṭuan cio lo ahcun. A chungah khan hmangaihnak hmel a lo lang thei lo. A chungah khan dawtnak mui a lang kho lo. Cuvang cun kan ngaihtuah cian a ngai. Cucaah cun fiang te kan ruah herh. Fa nih na nga um sa don ngawt na nen kha chuan hun hnuhnung ko hram hi lo ding suak dawn. Fa sinak i co dirhmun men kha cun Khrihfabu hi a dir kho lai lo. Kan soi to ang khan tu na pawh hian tuipui in min la zel min la tlem zel an. Kan chim cang bantuk khan atu zongah hin rili nih cun a kan chuh cuahmah cu si. Tu na kan nu le pa upa lampang ho zong hi mual liam ila tu te hi nge ko hran rong mi le ko. Atu i nu le pa kum upa lei vialte hi thi dih usih law aho hna dah Khrihfabu hmun ah cun um lai? Cuvang chuan kan talent hi kan ti tun. Cucaah cun kan talent hi kan karhter a herh. Mi in sal an lei ṭhin na chan cu. Mi tla nih sal an cawk tawnnak chan cu A inn chungah hna thawktu in a lei ṭhin. A innchungkhar ah rian ṭuantu dingah a cawk Kan tawn. Pathian pawh in a inn chungah hna tam em em mai hi thawk turin keini ho hi min lei. Kan Pathian zong nih a innchungkhar ah rian tampi um i cucu ṭuan dingah kanmah hna hi a kan cawk. Lungrem hram ṭheu te rem tak in cuk tuah kho men. Lung pakpak hna cu rem thlip i i fonh ton in Lalpa ah cun biakinn thianghlim ah cang zel ṭhin ti kan hmu a. Bawipa ah cun a biakinn thiang ah a si lengmang ti kan hmuh i. Nimahsela keini point kan han rem ve dawn hian. Sihmanhsehlaw kanmah zong nih rem kan hei ti mah hin. Bawlhhlawh tam tak kar aṭang pawh chuah ngai a. Thurhnawm tampi chungin chuah an herh i. Nimahsela lung le lung cun in rem duh lo. Cucaah cun lung le lung cu an i peh duh lo. An i ngaidam ton thei lo. An i ngaithiam ṭi lo. Pumkhuam a lo thi a. Pumna, i pumnak cu a thi i. Fakna hla pek a um lo a. Thangṭhatnak hla pekmi um lo i. Thusoi nung tak a um to lo a. Biachim nung ngai zong a um ti lo i. Zirtirnak. Cawnpiaknak. Khong taktak a pek kha mi tawn. Ah, kho ngai ngai i pek kha si ko cang. Thil pakhat kan son mai mai tiang. Thil pakhat ka hei chim sawh man lai. Doctrine hmang hian tu thlarau ma ne thei lo ne mo. Doctrine hmang hin a ho thlarau hmanh hi tei khawh si lo a si. Hei unau pa ram a hian a tia lo. Unau pa rama nih hi a ti le. Darkar khat vel. Nazi pakhat chung hrawng. Fiah tak le chiang taka doctrine kan hrilh tawh ngat hi cu. Fiang ngai le fiang fel ngai i doctrine kan chim cangmi hi cu. Kan in hmu leh to ngai lo ti. Kan i hmu ṭhan bal ti lo ti. An kal vang vang. An kal diam ko. Pottu a nei lo. Hiptu a nei lo. Dok hiptu a nei lo. Thahrui petu a nei lo. Thazaang petu a nei lo. Rimtuina a nei lo. Rim thawtnak a nei lo. Cu cu poimawh lutuk. Cucu a biapi ngaingai cu si. Pa in a hip lo cu tuma ka hnen an lo kal lo ti a ti a. Pa nih a hip lomi cu ahohmanh ka sin an ra lo a ti i. Cu cu hip theihna tur chuan nangmah khan i nun i pek a ngai lo. A hip khawhnak dingah cun nangmah nih na nun nai pek a herh. Cu i nun cu i pek tam paoh le i ṭawngṭaina kha cak zawk dawn. Cu na nun cu na pek tam chinchin le na thlacamnak cu a ṭhawng lai. Hun bia nei nitin ṭawngṭai. Caan khiah in ni chiar thla cam law. Cutiang chuan bul kan ṭan leng. Cu bantuk cun hram kan thok ṭhan a herh. Heng kan tu le fa la piang thar lo te. Hi kan tufa hna hring ṭhan rih lomi hna hi. Kohhran unau cak lo te. Khrihfabu unau i mi derthawm hna. Tlu reng mai te. Tlu a tlu pengmi hna. Khuavel ngaina te. Vawlei dawtmi hna. Khuavel thian thlah thei lo te. Vawlei hawi kaltak kho lomi hna. Heng te tan hian nitin hmun thianghlim ah kan lut. Hi bantuk mi hna ca hin ni chiar in hmun thiang i kan luh a herh. Tichuan Pathian inn cu Cuti lawng cun Pathian inn cu nunna te eng te lo om leh thei ang. Nunnak hna ceu hna kha a um ṭhan khawh lai. Tin kohhran ah tan hian kan dil ngai lo ṭhenkhat cu. Mi cheu nih cu Khrihfabu ca hin kan hal bal lo. Kohhran ah cun kan Pathian in eng te khawngaihna te thil pe te nunna te tam tak lei turin kan dil ṭhin tur a ni a. Khrihfabu ah cun ceu hna, nunnak hna, thil ti khawhnak hna, cu bantuk Pathian i tampi pe dingin kan hal tawn ding cu si. Cu cu nge ṭangkaina kan ti cu. Cucu zeidah a santlaih dah kan ti a si cun. Hei Lalpa hming ron pantu ron pumkhawm ho te hian. Bawipa min ra fuh i ra pumtu hna nih hin. Eng an hmu ang. Ceu an hmuh lai. Thutak an hriat fia lai lo ten ron fia thar le anga. Biatak an theihthiam bal lomi zong an theihthiam ṭhan lai. Lalpa an zui theihna turin khawngaihna an dong anga. Bawipa an zulh khawhnak ding caah zaangfahnak an co lai. Kohhran ah cun nunna tam tak a lo luan luh chuan. Khrihfabu ah cun nunnak tampi a hun luh ahcun. Peng tin te hnenah a mamawh te tan nunna kha luang chuak leh dawn. Ṭenge kip sin i a hertu hna sinah nunnak kha a luang ṭhan lai. Cucu kan duh lo maw? Cucu kan duh lo maw si? Cutiang a lo thlen theihna tur chuan Cu bantuk cu a rak phak khawhnak dingah unau hna. Nun pek kong ah hian. Kan tlan ngai. Nunnak pek lam ah hin kan kal a herh. Nun pek cu. Nun pek cu. A tak ah cun ṭawngṭai hi ni. A tak ah cun thlacamnak hi si. Kan hun a hek ang. Kan caan zong a heu lai. Kan khuasak a tibuai ang. Kan khuasak tingtunnak zong hnahnawh lai. Lalpa in erawh cun a hlawkpui ang. Bawipa inn tu nih cun a ṭhathnempi lai. Cu hna cu a van poimawh em. Cu rian cu zeitluk in dah a biapi? Cu lo ka soi le duh pakhat cu. Ka chim duhmi pakhat cu. Talent ti pun kong ah hin. Talent karhter kong ah hin. Ti theih tawk te ti kha. Ti khawh tawk te i tuah kha si. Ti theih tawk hi kan ngai em em. Ti khawh tawk hi tampi kan ngeih. Tun ah cun upa te nan ti cun kan ring vek tawh. Atu ah hi cun Khrihfa upa nih an tuah cun kan ring dih ko. Cu pawn la thei hngil zui le nga. Cu zong cu an an philh chap rih hoi le. Mangan thlak tak an. Khuaruahhar ngai cu si. Kohhran lam hi kan hoi lo lutuk. Khrihfabu lei hi kan hoi lo tuk i. Kohhran hi kan ngai poimawh lo lutuk a. Khrihfabu hi kan biapit ter lo tuk i. Khawvel lam ah kan changkan na tur hi kan hoi nasa lutuk a. Vawlei lei i kan ṭhanchonak ding lawng hi kan hoi peng i. Kohhran ah hi chuan. Khrihfabu ah hi cun. Hei hi kan hnathawhna tur hmun cu lo ni. Hi hi kan rian ṭuannak ding hmun cu a si. Na dang kan nei lo. Rian dang kan ngei lo. Kohhran ah hi cun kan ti theih tawk te kan ti hi. Khrihfabu ahcun kan tuah khawh tawk te i kan tuahmi hi. Kan Lalpa mitfukna hmun kha nih avangin. Kan Bawipa mitfalai umnak kha si caah. Kan ti theih tawk cu hmunphi an nih cun. Kan ti khawh tawk cu inn phiah a si ahcun. Lalpan a hmu an. Bawipa nih a hmuh. A lo la pung A karh te lai. Kan in sen na hmun tur cu hei hi. Kan i kan i heunak ding cu hika hmun hi si. Nimahsela ka lui kom na hmun ber ah lo cang ang ti hi la um tawk ve. Sihmanhsehlaw kan i senh lonak bik hmun ah a cang sual lai ti hi phan awk ngai si. Kan laicin te chuan min dil lo pawhin kan pe chak zia hle hlia. Kan unau hna nih cun an kan hal lo zongah hin pek hi kan hiar tuk tawn. Kohhran tan a minute 10 sen cu kan ui chung tawn. Khrihfabu ca i minute 10 hei hman ding cu kan hahiau tawn si. Kohhran tan cun phurrit ah kan la vek tawn. Khrihfabu caah cun phurrit ah kan i lak cio ko cang. Khuadang hlatak a kan leicin te an chia that ah cun lo kal rawh pawn ti hma hma in kan tlan vung a poisa san tak sen in. Khuahlapi i kan unau hna nih chiatnak te hna an ton tikah hin an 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 kan auh hlan zongah tangka tampi zong heu in kan kal colh ko i. Ṭhenum ah ka unau te dam lo cu. Innpa innpa i Khrih i ka unau mizaw cu. A awm reng a ni. A si ding hrim a si. Kan ti mai mai to. Cuti cun kan ti diam ko. A ṭul lo ah khan kan va in seng huam em em mai. A herh lonak ah khan i heu ding kan i siang ngai i. A pun theihna hmun Lalpa hmuhpuina hmun ah khan kan uikom ta tlat. A karh khawhnak kan Bawipa nih a kan hmuhpinak hmun ah khan kan i siang lo ngai tawn. Chuvang chuan bawi ṭha min tehna zawn ah hian kan ti theih tawk te tiin kan talent hi i tipung zawk ang u. Cucaah cun sal ṭha a kan hmuhnak zawn ah hin kan tuah khawh tawk te cu karhter i. Pawn lam ah chuan mithi pawh va kai tho ila. Lenglei ah cun mithi zong kha va thawhter u si law. Damlo pawh va ti dam ila. Mizaw zong va damter ko u si law. Thil mak pawh va ti ila. Khuaruahhar zong va ti ko u si law. Ka hre ngai lo cu min ti dawn si. Kan thei bal hna lo a kan ti lai cu. Cuti lai chuan a inn chungah hlah hna a tam em em mai si. Cu a si lio ahcun a innchungkhar ahcun rian cu tampi a si ṭung le. Engtin nge kan hawisan theih? Zeitin dik kan mertak khawh? Engtin nge sal ṭha kan nih theih? Zeibantuk zeitin dik sal ṭha kan si khawh lai? Chuvang chuan kan talent kan tipung mai ni lovin sal ṭha kan nih theihna tur kong kha helai hian a um. Cucaah cun kan talent kan lehthal lawng si loin sal ṭha kan si khawhnak ding ah hin hika zawn ah hin a um. Lalpa na bu na hmun. Bawipa nih a hmuhnak hmun. Kan ti theih tawk te kan ti ṭheu. thawh a, awmzia a neihna hmun chu. Kan ti khawh tawk te kan ti cio i sullam aa ngaihnak hmun cu. He kohhran hi a lo. Khrihfabu ah hin a si. Ho Nehemiah ang khan. Nehemiah bantuk khan. I din thar lio. Dir ṭhan usih. Chutah chuan an thusawi kha mak tak a. Cuka ah an biachimmi kha mak ngaimi um. Chungnung ber ah chuan min ti hmui ngil anga. Cungnung bik nih cun a kan hlawhtlinter lai i. Keini a chiahhlawh te hian. Kanmah a sal hna nih hin. Keini a sal te hian. Kanmah a sal hna nih hin. Kulh cu kan sang. Hauhruang cu kan dirh lai. An ti ang khan kan ti ve ngin. An ti bantuk khan kan ti ve lai maw? Cucu kan mamawh. Cucu kan herh a si. He kan lo tluksan tawh hna hi. Hi kan tluktak cangmi rian hi. He kan tluksan Lalpa hna hi. Hi kan tluktak cangmi Bawipa rian hi. Lalpa min khawngaih sela. Bawipa nih a kan kan zaangfah selaw. A inn chungah thawktu angin i lut ṭha leng u. A inn chungah cun ṭuantu bantukin lut ṭhan u sih. Kan ti thei tawk ṭheo ti le turin i lut ang u. Kan ti khawh tawk cio tuah ṭhan dingin lut ṭhan u sih. Hetiang cen le ka ṭangah upa ber khen pawh hian hna thawh tur kan. Ngakchia bik in upa bik tiang zong rian ṭuan awk cu kan ngei. Rikhodar ah lo kal unau pa te kha chuan in hriat ka ring a, unau nu upa tawk tak kha a awm a. Rikhodar i a rami hna nih cun an theih ka zumh unau nu pakhat kum upa ngai cangmi um i. He Lalpa hnathawh chungchang hi ka sawi hian a lo harh chhuak a. Hi Bawipa rian ṭuan kong hi ka chim ah hin ṭhangphawknak ka nei i. Tun ṭum kan lo kal dawn khan min hrilh chu kan chuah dawn ṭep khan. Atutan kan rat i a ka chimmi cu. Unaupa ṭawngṭaina kha e a ti. Unaupa thlacamnak kha a ka ti. Kohhran tan na ṭawngṭaina kha e. Khrihfabu ca i thlacamnak kha. Ka nun hi a ti hlim lutuk a. Ka nun hi a ka lawmhter tuk i. Ka cawl, ka nun hi a thlamuang in a cawl a. Ka nun hi a din aa din bak i. Ka fate min tibuaitu ka vei em em, ka nun tibuaitu em em te kha. Ka fale ka nun hnahnawhnak a kan pe a ka pe ngaitu hna kha. Ka nun ah hin hmun an cang tawh lo. Ka nun ah hin hmun an co ti lo. Khrihfa na kohhran cu eng pe rawh seh. Khrihfabu nih a Khrihfa Khrih nih a Khrihfabu cu ceu pe seh. Nun na luan liam ti rawh seh. Nunnak kha luanter seh. Ti a ka ṭawngṭai hi a va han nuam em a ti. Ti i thla ka cam hi a nuam tuk a ka ti. Mithi na ka um pawn ka ṭawngṭai hun a lo thlen chuan ka haw daih a. Mithi inn i ka kal zongah ka thlacam caan a phak ahcun ka va tlung i. Inn duh duh in min ngai ro ka ti rilru a ti. A lung a lungthin te cun nan ruah ning ning ka ruah ko u ka ti i a ti. Ka nun hi a lawm taktak a ni unau pa. Ka nun hi a lawm ngaingai unau pa a ka ti. Kohhran cu Khrihfabu cu chandamna lukhum a khum theihna turin khamhnak luchin cu a chin khawhnak ding caah felna awmphaw cu in bel theihna turin dinfelnak ṭangphaw cu ai hruk khawhnak ding caah thlarau ngun cu a lek le theihna turin thlarau vainam cu a kalpi khawhnak ding caah remna chanchin ṭha in buatsaihna cu ke a bunh leh theihna turin daihnak thawngṭha i timhtuahnak cu a ke i a hruk ṭhan khawhnak ding caah kan theih tawk ṭhevin i thawk ang u. Kan ti khawh tawk cio in ṭuan hna usih. Cuticun voi ni ah hin Cuticun nihin caan ah hin mi hriat lo te hian mi nih an theih lomi hna nih hin mi zongzong hmuah lei le van mit hmuah mi vialte mit hmuh ah van le vawlei mit hmuh ah bawi ṭha le rinum mit ti tur cu Sal ṭha le zumh tlak a kan ti ding cu. Isua cu Lalpa nih a va hlu dawn ne mu naute u. A va sung lai dah u le nau hna. Cu hna cu ka thok ve aw Lalpa i min kho ngai la ka thok ve nge ti zawk tur kan ni si. Cu rian cu za ka ṭuan ve lai Bawipa ti tu deuh ding kan si. Kho ngai takin min thawk tir ve. Zaangfah tein ka ṭuanter ko. Ka talent ka ti pun nan hian hun tlem te min pe leo. Ka talent ka karhter khawhnak ding ca hin caan tlawmte ka pe ṭhan law. I ti zawk ang u. Ti deuh usih. Chuvang chuan kan Lalpa in bawi ṭha le rinum pakhat te ka lo ti pun ve khan. Cucaah cun kan Bawipa nih sal ṭha le zumh awk tlak tiin pakhat te zong i ka karhter ah khan. Ka ti thei cu tam lo vang. Ka ti khawh cu a tam lai lo. Ka ti pun theih zat cu tam lo vang. Ka ka karhter khawh zat zong a tam lai lo. Pakhat te ka lo ti pun ve chuan. Pakhat te zong i ka karhter ve si ahcun. Ka lo ngah dawn ani. Tampi ka nei lai. A chan enge? A sullam zeidah? A ti pung lo ho ta kha la nga. A karhter lomi hna kha chuh lai i. Ka tawn dah dawn alawm. Keimah ah khan an ra chiah lai cu. Isua cu Lalpa nih a khawngaihna hi va mak em. A zaangfahnak hi khuaruahhar a va si dah. Ka ti thei lo ti suh. Ka tuah kho lo ti hlah. Vanral ram thuru ka hril ce mi hi. Vancung pennak biathli an chim a si hi. Dan ngai thlak in ngai thla suh. Phung ngai in ngai hlah. Oh, cumi soi sual ta ka cun thil pakhat unau te zong na kan soi lo. Unau hna nih an biahalnak hei chim hman lai. Zirtirna hi kan hre tam tawh sia kan ti thei si lo en tin nge. Cawnpiaknak hi kan kan theihmi a tam cang le kan tuah kho ṭung fawn lo zeitin dek si hnga an ti. Vanlal ram thuruk hi kan hrethiam lo. Vancung pennak biathli hi kan theithiam lo a si. Thuruk na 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 cu tu ma hriat lo tur. Biathli a si ahcun ahohmanh i theih ding cu si lo. Nangmah hril ca chuan enge. Nangmah kha an chim ahcun. A hril ruk ca chuan. A thli tein an chim ahcun. A khawngaih che. An zaangfah caah a si. Dan an i lo. Phung a si lo, phung bia a si lo. Hrethiam em? Ai lan in hoi dan kha la vai tak ka Kan sui fia le dawn le. Kan chim fian ṭhan lai. Sorkar atang hian Cozah in hin mipui vantlang hriat lovin mipi theih hngalh lovin keini mipui vantlang te na kan ti theih tur si na ṭha deuh a um. Kannih mipi hna nih kan ṭuan khawh dingmi rian ṭha ngai a um ti ko sih. Cutah chuan amaherawhchu Kalemyo ah chuan i kal ve ngai. Cu lio ah cun Kalemyo ah na kal ve herh. Tumah ka hrilh lo che, nang cu ka khawngaih che, ka duhsak che, ka hrilh ru che ni khi. Ahohmanh ka chim lo, nang cu kan zaangfah i kan duhpiak i a thli tein kan chim ti si law. Tiin sorkar a thuneitu sang tak khan min hrilh sela. Kha bantuk khan cozah i ṭavuan saupi a neitu nih khan kan chim selaw. Kalemyo kal kong ai ruih nasat tur zia ringawt ngaihtuah khan i ṭhulsan nawn ami. Kalemyo lam i motor na rit tung na rit tung lai mi ruah in na ngol tak hnga maw? Cuti pei na hriat thiam lo cun khuangai na hriat thiam lo niam. Na hriat thiam tuan. Na theihthiam cang maw? Kan ti thiam lo nih pon cu min hril rutu cu. Kan tuah thiam lo a si zongah a thli te a kan chimtu cu. Va phone la. Phone in kan chawnh law. Min hril ta rau rau. Ah, na ka chim cang ṭung le. Min khawngaih ta rau rau. Ah, na ka zaangfah cang ṭung le. Kalimyo cun enge ka ti dawn va ti mai rawh. Kalimyo ahcun zeidah ka tuah lai tiin va ti ko. A lo hril zel men cu. An chim chih lengmang lai. Kan hrethiam an ti chuan. Kan theithiam maw? Van lalram thuruk hi dan hi a tiat tur an ni lo va. Khawngaihna aw a ngaihthlak tur. Vancung pennak biathli hi nawlbia ngai i ngai thei thei ding a si lo i zaangfahnak aw in a si deuh. Chutiang an chuan chung unau mitdel kebai te chu. Cu bantuk cun unau mitcaw kebai hna cu. Van kan Pathian sorkarnak op hnuai ah chuan an um a. Van kan Pathian cozah uknak tangah cun an um i. Chutiang mi cu an ni si a. Cu bantuk mi nung hna cu an si ṭung le. Kan Pathian sorkar in an nih ang an cungah kut a lek dawn chuan. Kan Pathian cozah nih a sining ning i an cung i a kut kha a thlah lai ahcun. Kan Pathian sorkar hma ah cun tumah ding thei an um lo. Kan Pathian cozah hmaika cun ahohmanh dir kho an um lai lo. Cu kan Pathian sorkar na cu lo famkim na turin an ṭihzah na turin. Cu kan Pathian cozah cu a tlamtlinnak dingah an upatnak ding caah. Nangin khawngaih in ṭawngṭai sak la. Nangmah nih zaangfahnak in thla campiak law. Pui la ngaidam la. Bawm law, ngaithiam law. Cutiang an chuan ka thawh turin. Cu bantuk ning cun rian ṭuan ding cu na nei. Cuta chuan sal ṭha le ṭha lo cu min te a. Cuka ah cun dakaw sal ṭha le ṭha lo cu a kan teh lai cu. Kan Pathian sorkar na tifamkim turin. Kan Pathian cozah tlamtlin tertu dingah. Unau te hi. U le nau hna hi. Kan talent ti pung mi pa sawm in. Kan talent karhter buin. Khawngaihnak in i ṭanpui ang. Zaangfahnak in bawm hna u sih. Isua cu Lalpa nih pakhat kha ka rin na ka phak to ka zan in na ka han tuan thei cu ni me rawh seh. Isua cu Lalpa nih. Amen. Unau hna biapi tak ah kan ruah lai. Talent karhternak ding ah hin na ti khawh tawk rian te na neihmi kha rian hmete zong si ko lai. Unaupa hihi nang tita tuah. Unaupa Bawipa caah nang cu ka ahcun va kal ta tuah. Ti kha na talent karhternak caah hauke na ti bak lai. Khrihfabu ai. Na cucu tuzan ah kan theihmi Pathian bia kan rian hi thei cang hna usih. Khrihfabu ah a rian ṭuan lo cun Khrihfabu hi dawtnak in a karh kho lai. Dawtnak a um kho lai. Kan rian kan ṭuan lawngah dawtnak Philadelphia Khrihfabu muisam cu kan naih cuahmah ti kha kan theih ding si. Le atu hi tette khannak kan um ti ṭhan lai lo. Thaizan zong caan a chini zoh in kan kal ko lai i kan on lo a si zong le nanmah le nan khua cio ah khan tette nan va khan ko lai. Thaizan zong hi Pathian bia chimnak in Bawipa cabuai a si ko nain phung bantuk nawlbia bantuk in aa huaimi kan si lo i Bawipa cabuai kan hman ko zong ah khan thawngṭha chimnak in kan caan kan hman ṭhan lai. Tette khannak kan on man lo zongah khati khan caan kan hman lai. Le tette khannak tuzan hi ka ong ti lai lo. Kan zapi kan dir lai. Kan Bawipa nih a kan cawnpiakmi thlacamnak kan chim lai kan donghnak.